M be ali kontoŋ na baake. Ali baadimaalu murunta naŋ le, Samba Dee. Ɲiŋ luŋolu bee kono niŋ ali ye a je n ka programoolu londi ɲoo kaŋ, because m be taamoo le kono. N te naa ɲiŋ opportunity soto la baake, ka sii, ka kuwo doolu bondi naŋ kulloo to, woto diboo kono, ka a laa kenoo to. Yoo, wo kono, ko m batu bari hakkiloo loŋ. Taamoo miŋ na a be firiiriŋ nuŋ, i ka dookuwo ke noo ate la. Niŋ i ye a je n ka diyaamu futuu kuwo la baake, moo bee la juloo be Ala la le. I la futuu juloo, i si a kaniŋ noo le. Wo le ye a saabu ate la mantooroo, a ka fo le, luŋ wo luŋ a ɲanta fo la, because feŋ ne miŋ kono dinkata, a te baŋ noo la fo la. Ali n se ɲoo lamoyi baake. Musoolu minnu ye a loŋ ko i benta bitaŋ jawolu le fee, aniŋ kewolu minnu ye a loŋ ko i ye a loŋ ne ko kat i la family corruptta le. I maŋ soŋ ka tooɲaa fo i la family ye. Ɲiŋ mu programoo le ti miŋ ye a loŋ a be dendiŋ wo fannaalu la. N si a kono siŋ noo le ŋa dulaa doolu maa. Bari ŋa a wulindi bitaŋolu le la kuwo kamma special. Haa. Musoo doolu maŋ loki. I taata i laa bitaŋolu minnu kono, wo bitaŋ kundaa mu evil kundaa le ti. Dinkewo miŋ ye a futuu, a bota moolu minnu bala, a ye i loŋ ne. A tawuta, a taata wandi diŋo bondi naŋ, niidiyaa suu, hakkili tenkuŋ suu, konofaa suu, musoo diyaa kamma. Kunuŋ ye dindiŋo bala jaatoo je, a ye ɲaaboo sii, a bota kordaa jumaa le kono, wo kordaa kaari, ye i faŋ tunkaŋ, ye i faŋ dadaa, ka dindiŋo brainwash, ka i faŋ ke kuu ti i maŋ ke miŋ ti. A ye a jiki ko niŋ i ye a samba jee, woto a la jikoo to nuŋ kunuŋ a ko, he, musu wo musu ye ɲiŋ kewo soto ke, ite la duniyaa diyaata. A ye wo le jikoo soto. Haketu muŋ a ye dankeneyaa niŋ belief miŋ soto i la kuwo to. Gambian kewo doolu bi jee, they are a snake. Niŋ i be musoo ɲiniŋ na, faniyaa se expensive marketoo kono ɲaa wo ɲaa, i be a saŋ na le. Danko rek, wo musoo bala jaatoo bala miŋ be jee, ŋa wo nene doroŋ. Gambian kewo la barakoo, i ka a loŋ muntolu to, niŋ a be musu kaari ɲiniŋ kaŋ. A maŋ a kodoo miŋ soto, a maŋ a motoori minnu soto, a maŋ a tubaabu duu siidulaalu minnu soto hosuloo kono, a be musoo miŋ ɲiniŋ kaŋ, a si a strategy bee ɲini naŋ. Niŋ a ka waafi marketolu to, fo a be a faŋ ne waafi la, bari a be wo strategy ɲiniŋ na le, ka taa wo musoo ɲiŋ ɲiniŋ. Ka musoo motiver daa kaloo la. Gambian kewo wo le noo. Wo Gambian kewolu be n kono a jamaa baa, minnu ye a loŋ ko i ye bad family le soto. I taata wandi diŋo cika naŋ hakkili tenkuŋ kordaa kono. A baa niŋ a faa ye a topatoo le fo a loota. A ye ɲaaboo sii, i taata a koona wo to, i taata a jindi buwaalu kono. Ŋa tooɲaa fo. Musoo doolu be jee, buwaa miŋ ka moolu nooma suutoo a ye i domo, aniŋ buwaalu minnu ka sii kooma i ka i duku duku, buwaalu minnu ka sii kooma ka i duku duku, a ye wolu le prefer faŋ, niŋ wolu la kuwo le tara ɲoo kono, diina minnu ka i domo. Wolu be jee le, musoolu be jee le. Bari musoo doo be jee, a futuuta family doo ye. Buwaalu minnu ka moolu nooma diboo kono to spiritually ka i domo, wolu ye ate domo, wolu ye fisiyaa, a keemaa la moolu ye a domo. Because a keemaa la moolu be a domo kaŋ ne, domoo miŋ ye a loŋ, a ye a prefer faŋ, ɲiŋ dibi kono moolu, woto suutankoolu ye a domo, wo ye fisiyaa a la keemaa. Ala. Kewolu ka a loŋ ne baamaa maŋ beteyaa. I ka taa wandi diŋo cika naŋ a baamaa koto, ka taa jindi i la family kono, family ka musoo ɲiŋ kuru, ka a mondo ko kinoo, ka a domo, ka kontoŋ a too la, ka siimaŋ a bala suboo la. Daasaamoo mu jii kandoo le ti ka miŋ, a yeloo i ka wo le ke tii ti. I ka kewo doo la kaafiriyaa je le, a ka lanna tambi. Niŋ i la janfaa daa jikoo fintoo waatoo siita, i ye wo musoo miŋ futuu ka a samba naŋ, i ye a jindi family kono, family maŋ musoo ɲiŋ appreciate. Woto family be jee, i lafita fiŋ na musoo ɲiŋ ye. Kewo doo la kaafiriyaa foorita le fo labaŋo, niŋ i be wo musoo janfaa kaŋ, hani family be wo musoo domo kaŋ, kewo ka family la wo attitude ɲiŋ ne taa, Ka a je ko family boloota le. Niŋ i ye a je i ka kuma fo ɲiŋ musoo la karoo la, daajikoo be wo le ɲaama. Wo ye a tara musoo daajikoo te wo ɲaama de. Bari wo waatoo ye a niŋ jamfaa tumoo le benta. Ate la wo musoo jamfaa, a be miŋ kuwo to a fasita a la. Aniŋ family la keloo, a ye wo le kafu ɲoo kaŋ, sa a lafita ka family la reactionoo tooɲaayandi. Ko family ka miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Wo ye a tara jamfaa be a to, sa a lafita wo musoo bondi la jee. I maŋ understand n ka miŋ fo. Bari ŋa simfaaɲaa fula taa, ŋa arrière kooma ŋa explain i ye. Kewo doolu la kaafiriyaa kewolu kono, ntolu kono, a bee kuŋ Gambian kewo, aniŋ a la family. A ka a loŋ ne a baamaa maŋ beteyaa. Kaafiri baa, buwaa kese baa kataŋo le mu a ti. A maŋ ke ɲiŋ buwaa kesendiŋolu ti, ɲiŋ domondiŋolu. A ye diŋo doolu wuluu, wolu mu buwaalu le ti. Bari Ala buka fuuriŋo bee bondi baa bala. Baa ka doolu feteŋ naŋ, wolu beteyaata le. Musoo doo be futuuriŋ koridaa doo kono, bitaŋolu maŋ lafi a la. Bari a loŋ ne ko ɲiŋ diŋolu minnu bota ɲiŋ baa bala, ɲiŋ diŋ kaari mu moo kendoolu ti. Ala buka a bee ke koropriŋo ti. I ka family je le a kono warata, buwaalu be jee. I la keebaa bi jee, wo le mu i bota miŋ bala. I ye musoo bondi naŋ a baa niŋ a faayaa. I ye a loŋ ne ko i baamaa maŋ beteyaa. But because of musoo bala jaatoo, faanoo le ye i bula ka taa ɲiŋ musoo ɲiniŋ. A la moolu jikita ko ite mu moo kendoo le ti. Because i ye i faŋ represent ɲaameŋ. Aduŋ kunuŋ, i niŋ julabaalu benta jee le, minnu le lafita ɲiŋ musoo la. Ɲiŋ musoo ye julabaalu bee jenkendi. A ye ite moo fuuriŋo cika. I ye a samba ali la family kono. Ali la family, i ka foo kontoŋo le, siimaŋo, daasaamoo. I ko maafoo fele a naata. I ko maafoo fele a naata. I la musoo, i ka siyaa kuntu, ka a domo, i ka a loŋ, i ka a understand ko i be a against kaŋ ne, i maŋ lafi a la. But wo ye a tara jamfaa be i fanaŋ to, i lafita musoo doo futuu la, saayiŋ i ka biti family kooma. Woto i ka a loŋ ko kat ɲiŋ te m baa binoo teema ti. Family le be a against kaŋ. I ka lafi ka 50% time dii family la, i ye 10% time dii ate la. Ite faŋo ye 20% taa, woto 30% taa, i ye wo dii silakankoo la. Wo silakankoo pour wo se warm up ka duŋ naŋ, 50% time attention i ye wo dii family la, i ye 10% dii ate la, i ka ate against, because i lafita a baŋ na. Kewo doolu bi jee le kaafiriyaa. Niŋ family ye musoo against, i ka biti family kooma because i fasita wo musoo la, saayiŋ i lafita a bondi la jee le. A lafita a bondi la jee le, woto a lafita niŋ wo musoo ye divorce, bari a maŋ a loŋ a be a ke la ɲaameŋ. Saayiŋ a ka family kaŋo moyi. Wolu fo kumoo la a ka wo taa ka musoo against. Gambian kewolu kaafiroolu siyaata n kono. A bota baamusoo miŋ bala a maŋ beteyaa. My sister, ite miŋ ye a loŋ bitaŋolu maŋ lafi i la. Waati doo baamaa buka problemoo soto. Bari baamaa le ye koridaa muta. Niŋ bitandiŋolu ka i against, i maŋ lafi i la. I ye bitandindiŋolu le je rek, i reactionoo flash te ɲaatiliŋo le, ite ka a read le ko ɲinnu maŋ lafi n na. Baamaa miŋ i bota a bala, niŋ wo buka kiitiyoo teyi, wo taa buka tooɲaa fo i ye. I si a loŋ ko i ka a bii baamaa le sisoo kono, i ka a perform. Wo maŋ kuyaa baamaa ye. Musoo doolu bataata bitankundaa. I niŋ dindiŋolu le ka duŋ ɲoo la. Wolu mu i fulaŋolu le ti. Baamaa miŋ ye a loŋ ko ntolu wuluuta le ŋa wolu tara. Wo be siiriŋ jee, dindiŋolu ka taa bii wo le sisoo kono, a buka baŋ jee. I ka a yelema i kaŋ. Ɲiŋ faanoo la kuwo le be a tinna la kee jamaa be jani la alikiyaama. I be kee jamaa je la, i be i niŋ i baamaa juufara la alikiyaama, musoo be looriŋ. A ka a je i ka kewo niŋ a baamaa juufara ka i samba kasoo kono ka taa i soroŋ. Yes, my brother. Niŋ i baamaa maŋ beteyaa, ɲiŋ musoo ɲamoo alikiyaama a be seneyaa la le set. I ka i baamaa la kaburoo dépense noo la, i maŋ tooɲaa fo a ye. I baamaa miŋ ye a loŋ ko ŋa a jiike ko ate le ye duniyaa loŋ, a maŋ tooɲaa fo i ye. Bari atolu bee be kaba kiliŋ ne. Like a son, like a daughter, like a mother. They are all from the same womb. I ye a je le jaahiliyaa, doolu niŋ a ka wuluu le. Bari haasidiyaa, moo buka wo sambite kato, i buka a copy. Wo mu force, moo keta haasidoo ti, i mu haasidoo dammaa le ti. A buka copy, a buka karaŋ. I maŋ ke miŋ ti, i te ke noo la wo ti. Family doolu be jee, janfaa lasiloo, wolu ka baluu wo le la. Feŋ ɲimmaa, i be a duŋ na wo koridaa kono, i sisoolu ka faji le. Musoo doolu be jee, wolu kotoomaalu be tubaabuduu le. I baadiŋolu be tubaabuduu. A taata futuu kewo miŋ ye, wolu la sotoo maŋ wara. A futuuta kewo miŋ ye, feŋ te wo bulu. A futuuta family ye, feŋ te wo bulu. I taata a jika koridaa miŋ kono, wo koridaa ɲiŋ musoo la koridaa, wo le barakata diina A futuuta ɲiŋ kewo miŋ ye, wo la koridaa kono. Kewo la koridaa aniŋ musoo la koridaa. Kewo bota daameŋ to, musoo bota daameŋ to. Niŋ i ye balance, musoo le fankamaayaata, tambita kewo ɲiŋ ti. Bari a ye kewo kanu le, a lafita futuu la a ye, a futuuta a ye. Haasidiyaa corrupta wo family kono le, a dunta wo family kono fo labaŋo. Musoo baadiŋolu meŋ be tubaabuduu, niŋ i ye kodoo kii a ye naŋ, a taata a saŋ a laa a bala jaatoo bala. Itolu ka ɲina ɲiŋ ne la ko itolu, wo musoo le si itolu balundi noo, itolu te wo musoo balundi noo la. Itolu ka ɲina le ko niŋ ɲiŋ musoo fintita jaŋ, a ka taa daameŋ to, n pagaayoo le be laariŋ wo to, a domofeŋo, a sitifaanoo. Musoo ye duŋ n na family kono. A ye feŋ ɲimmaa wo feŋ ɲimmaa domo, ali ka a be n bumbaayoolu la. Musoo ye naa wo koridaa kono. A ye businessoo create. Ali ye a donto kodoo la jee, ali maŋ a la juloo joo. Musoo ye duŋ n na koridaa kono. I baamaa la buŋo kono maŋ ɲiiɲaa ɲaameŋ, wo musoo ka a la buŋ kono topatoo ɲaameŋ, ali la haat ka a boŋ, wo mu a la futuu buŋo le kono ti. Ate le ka jee topatoo. A ka i laa jee le to, jee le mu a la futuu dulaa ti. I ka baamaa doolu je, wolu ka a maa le ko siinaa. I dimmusoo la musoo, i niŋ a ka ɲoo taki wo koridaa kono, i ka a meŋ ɲiŋ baa mu siinaa le ti. Daajikoo doo be wo koridaa kono, i ka a meŋ siinaa daajikoo le be jaŋ. Baamaa ka a perform. Kotoolu niŋ dokoolu ka a perform. I si musoo doo je a be futuwo la jana. Kewo dokoo maŋ a loŋ, woto kewo kotoo maŋ a loŋ, a be a la futuwo kono jana. Kewo ye a la musoo futuu, a ye a sindi koridaa kono. Bitaŋo niŋ musoo maŋ taa noo, coocoo niŋ potoo maŋ mata jiyo kono, diboo dunta i teema. I ka a je le wondoŋo be a la futuwo kono jana, a maŋ a loŋ miŋ dunta ɲinnu teema, a ka bori naŋ a ka biti family kooma, i ka ɲiŋ musoo against. I kotoo maa la musoo woto, i dokoo maa la musoo. Ite la futuwo kono be toliriŋ. KMC be jana, wolu faamata dookuwo la. KMC kumandi i la futuwo kono janaaba kuu. Ite maŋ kutu te i la futuwo kono, i keemaa be cheat la, a lafita musoo doo laa la i kaŋ. Wo depression naa niŋ i tooroo, i ka wuli ne i ka naa ɲiŋ musu doo against a la suwo kono. Wo le be faariŋ ɲiŋ Gambia kono. Wo le be ɲiŋ Gambia batoo kono. Taa kewo ɲini i ye futuu, niŋ i keemaa maŋ baraka, wo mu ali la haajoo le ti. Bari ali dokoo maa, woto ali kotoo maa, woto ali niŋ miŋ bota nuuboo to kiliŋ, a ye musoo miŋ futuu, a ye a sindi, a ye feŋ feŋ dii a la, futuwo le ye a siyaa a ma. A be laariŋ buŋ ɲimmaa miŋ kono, futuwo le ye a siyaa a ma. Bari ite keemaa miŋ ye i futuu jana, konkoo be i faa la, sitaraŋo be i faa la. I la haati ye i batandi wo dulaa to. Fo i ka telefonoo cika, i ka suwo kono call. Ka beroo fayi naŋ wo musoo kaŋ jee to. Woto ka paasoo joo ka taa musoo tara jee. I ko i ka taa biti family le kamma, i la faŋ baamaa le ye i yabula. I lafita feŋ keta. I be musu jumaa le futuu la saatee kono, i naa a ka a be i baamaa yabula. Niŋ ali maŋ konnanteeyaa soto ali sisoo kono, kuu doo le ɲanta fo la. Bari ɲiŋ musoo ye miŋ futuu, i ye a samba naŋ, a maŋ naa i baamaa siinaayaa, a maŋ naa ali baamaa batandi jee to, ali baamaa la sisoo kono deteta. A maŋ moo mutoo noo, a maŋ lafi moo la, wo le ye a tinna diŋolu niŋ i taata futuwo la i ka bataa dulaa le to. Niŋ i taata tubaabuduu i ka siti jee to. I ka i deport naŋ, woto feŋolu bee ka duŋ ɲoo to. I harijewolu faloo be kuyaariŋ i ka a miira moo. I ye a je le doo la sotoo tardeeta jaŋ. Woto doolu bi jee i la futuwolu banta naŋ saateelu kono. I seyita naŋ, i baamaa le maŋ beteyaa. My sister, i be i la futuu dulaa le. I dokoo maa fo i kotoo maa le, niŋ ɲiŋ bota kotoo kiliŋ ti, nte la musoo be a siiriŋ a koto le. Niŋ i la futuwolu banta, moo maŋ ɲaŋ i ɲininkaa la muŋ ne ye i la futuwo baŋ. I baamaa daajikoo ali wo le suusuu. Muŋ ne ye a tinna futuwolu te tiɲaa la saatee kono? I baamaa be doo taa tiɲaa kaŋ, ali ko ali taa te tiɲaa la. A be tiɲaa la, ali bi naa. Anduŋ ali be tara la siiriŋ jee, niŋ maloo le ye a saabu ko ali ka ali taa baŋ naŋ. Ali be laariŋ miŋ kono ŋa a loŋ ali maŋ happy. Musoo doolu bi jee, wolu mu bitaŋolu le ti, i be jana. I lafita i dokoo maa la musoo batandi, woto i kotoo maa la musoo batandi la. Ali te i la futuu buŋ kono jiibee. They are not happy. They are not happy. But i ye a je le, baa musoo doo be jee, a ka diŋolu juruma. Diŋo doolu bi jee, wolu be faani kuwo le to. A taata wandi diŋo cika naŋ a samba naŋ ɲiŋ family kono. A ko ate lafita ka futuu le. Moolu ŋa a jiike ko moo kendoo le. N ko, kuy naandi noba sumande rek feeñ. Miŋ ka i maabo a ka doloo miŋ. Niŋ a tuuta le a ka waaɲaara. Daajikoo buka kumuru. Muŋ ne ye i maa je i taata wandi diŋo cika naŋ? I ye a samba la suwo kono. I la family maŋ lafi a la. I ye i la family tenti, i ye i faŋ ke fake ti. Niŋ i baa ye fake diŋolu wuluu, wandi diŋo be bataa la i bulu le. Muŋ ne ye i maa je, ali be a jamfaa kuwo to, family ye a kuru, i be a domo kaŋ, i be a bayi kaŋ. Of course, woto i baamaa la wuluwolu kono, diŋ maŋ baraka jee. Haasidoolu niŋ jaahiloolu le be jee, kaafiroolu niŋ naafikoolu le be jee. Wo le la sa wandi diŋo felenta be teema. I baamaa kabiriŋ i ye a futuu i ye a samba naŋ, i faamaa ye i baamaa protect le. Ite wandi diŋo futuu. Niŋ i ko bii moo wo moo ka ŋaaɲaa ɲini le, i diŋo soto miŋ barakata ka tambi i ti. Wallahi, i baamaa maŋ diŋ soto miŋ barakata ka tambi a ti. Ali bee kak, duuma, siisee naa diŋo loŋ. Kuruŋo, bayidiŋo, yeeree, duntuŋo, a bee siisee. Ɲiŋ society be faariŋ bitaŋ jawoolu le la. Ɲiŋ society be faariŋ evilolu le la. Koridaa wo koridaa i ye a yele, sunkaŋo le ka i maa naŋ, daajikoo sunkaŋo. Futuu jamaa be ɲiŋ Gambia batoo kono. Daajika sunkandiŋo, i be duŋ na koridaa kono, i be sumaŋ na. Niŋ i ye moo loŋ, niŋ i dunta jee, i ka a loŋ ɲinnu maŋ happy. Daajikoo doo le be jee ka miŋ kobooroo. Anduŋ niŋ bii diŋ fuuriŋo bi taa ka wandi diŋo ɲini ka a baa samba kaŋ naŋ, a ka a la family program le. Niŋ dindiŋo dunta naŋ, janniŋ futuwo ka siti, niŋ a ye kontondiroo ke, niŋ a hakiloo maŋ tara, ate ka a miira ko ɲinnu be best family le ti. Kabiriŋ taata i ye muta kuu le, i ye muta kuu, i ye musoo doolu neenee wo le ɲaama, i ye i kenkeŋ naŋ ne. Woto i ye musoo doo kii, taa i niŋ sister le kontoŋ. I futata i niŋ sister le ɲoo kontoŋ, i dunta family kono, ate le family set le. Family doolu bi jee, i ka i faŋ reset le. Niŋ i ye i faŋ reset, i ye i faŋ moderate. Niŋ i dunta wolu kaŋ, wolu smart le, i nene buka a loŋ ko jaŋ evilness bi jaŋ. Futuu wolu ye. Kee siifaa saba be Gambia kono. My sister, ali kana ɲapi wolu kaŋ. Niŋ nte le mu atolu ti, ali futuu ɲooyaa bondi ali niŋ wolu teema. Koditiyo, maalaŋo, hansomo, hansomo paak, koditiyo niŋ maalaŋo. Doo be Gambia, wo nene maŋ taama, koditiyo le mu a ti. Doo taamata, koditiyo le mu a ti. Bari ɲiŋ koditiyo niŋ ɲiŋ maalaŋo, i hakiloo tu i ti. Niŋ i ye sisterlu soto, baamaalu soto. Laajila. Moo doolu futuuta maalaŋolu le, doolu futuuta koditiyolu le. Ali taa i la futuwolu kono jiibee. Waati doo family buka problemoo soto. Koditiyo ka i futuu le, maalaŋo ye i futuu. I niŋ a ye taa fo ɲaato, niŋ a fasiita. Niŋ Gambian kewo, i be laariŋ a ye kumpoo to le ma a ka lafi i la. Niŋ a ye i bondi kumpoo to, niŋ a ye siŋ fara fuloolu teemoo loo, a ka i soofu. Fo i maŋ wo ke ite la, my sister. I niŋ i keemaa be ɲoo ɲaadii le saayiŋ? A fasiita i la. Kabiriŋ a ka i ɲini, a be nuŋ ɲaadii le, a be active riŋ. I jarata any amount la, a be i saŋ na le. Saayiŋ bii maa be ɲaadii le, hani talaa i maŋ a jar. A ɲaa be doo le kaŋ. Because kabiriŋ i be laariŋ a ye kumpoo to le, i la kuwo ye a kumpa. Kabiriŋ i niŋ a futuuta saayiŋ, ali be ɲaadii le? Doolu la futuwolu banta, i be nuŋ ɲaadii le? Gambian kewo niŋ a be suulariŋ le, a ka motivate. Ka bambaŋ. Jene kuu diyaamoo, a ɲaa bee maata wo la. Ka i attract, a ɲaa bee maata wo la. Ka a faŋ ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti, intelligent baake wo to le. Bari niŋ a ye i jindi a la family kono, taa a ye i futuu, a ye i sindi. Konkoo niŋ kapootoo ka i faa le. Telefunoo soto, ka a soto telefunoo to. Tumoo miŋ na nuŋ a be i nooma la, i ka a soto comfortable le. Bari niŋ a ye i futuu, a ye i sindi, i ka faliŋo je le completely, suutoo tiloo. Hani a be faliŋ kaŋ fo i ka a sunkaŋo taa le. Ŋa bo wo to, somebody, ŋa arrière kooma. Ŋa taa family kaŋ, kana ɲina. Kewo doolu bi jee, wolu ka a loŋ ne i baamaa maŋ beteyaa. I ka a loŋ ne ko i baariŋ musoolu kuluubaliyaata le. But because, my sister, time miŋ na i be jamaani, i bala jaatoo be beteyaariŋ. Wo time la a be suulariŋ i la, a la family program. Ko musoo miŋ lafita futuu la, lafita ŋa naa ali boole communication o to, ali tara WhatsApp to, a be diyaamu, ali be ɲoo kontoŋ na. Are you fucking sick, my sisters? Telephone to diyaamoo ka kuwolu le fisiyandi, a ka kuwo doo ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. I lafita futuu la kee wo kee ye, a ɲininkaa i la family moo jelu le mu. I family konti. N family diŋolu tambita saba la. Kuuraŋo be tara la jee le. Wo duŋ buka baayi, moo fiŋ wuluwo le be wo ɲaama, n ka a juruma le ko, ha? Because ko Islaamoo ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Wo Islaamoo ko ŋa wuluu ŋa siyaa. Bii kewolu ye wo le ke strategy raŋo ti. I ko Ala ko ŋa mantoolu siyandi, woto kiilaa ko ŋa mantoolu siyandi. So i ye naa jiibee, wo mantu siyandoo, futuwo koto buka baraka. N ka mantoolu siyandi, bari a buka baraka. Mantoo siyandoo ka ke jeenoo diyaa le kamma, bari a buka ke Ala kamma. Ɲiŋ jamaaniŋ, a fo le koleyaata. N baamaa ɲolu la jamaanoo, futuwo miŋ ka ke buŋo kono, a buka fo banta. Mamoolu la jamaanoo, wo le ganaa strongta ka tambi n baamaa ɲolu ti. Wolu sooɲoo kaŋ, futuwo miŋ ka ke konoto, nte niŋ ite bee lokita le, wuluuta barakoo le kono. Because wo futuwo siita le, i buka jene daaji ka jenna alifaalu la. Wolu ka Ala le kumandi suutoo. Wolu feŋ saba le ka tara buŋo kono. N baamaa lemu, n faamaa lemu, Ala lemu. Wolu le ka tara konoto. Bari bii ntolu la jeenoo bee ka tara laariŋ banta le. N na futuwo jeenoo bee be laariŋ banta. My sister, i ye i faŋ kontindi, i ye jeene kankulaa pareek. Kewolu ɲaa ye jee kanaa le. Niŋ i dunta telefunoo kono ka jeene kankulaa le ke, i ye jeenoolu soso i suufoolu kono, futuwo ye siita a lasiloo la. A be baraka la le, a te baraka la. Wo ka a tara la family la evilness bi jee, but because of ntolu la lakatoo kaŋ, niŋ n be musoo ɲiniŋ na n ka i bala jaatoo le jiibee, ntolu baa niŋ faaɲolu buka i bala jaatoo jiibee. I ye a kanu, i maŋ a kanu, i ka a siti i ye le. I buka i baamaaɲolu kaŋolu soso, i faamaaɲolu kaŋolu soso, miŋ be i santo la. Wo mu n faaɲolu le ti, nte niŋ ite lokita, n bota naŋ wo kono. Bari saayiŋ ali a jiibee, musoo ka muta le komiŋ tiyandiŋ koomaa. Kewolu ka muta le komiŋ pataatoo. M be fata-fata everywhere. Ŋa jee park, m maŋ taa wo to baake, bari barakantayaa miŋ be evilolu bala, miŋ be komi ɲiŋ bitaŋolu. Musoo doo bi jaŋ, a ka n jiibee. Baamaa, a bitaŋ musoo, kewo baamaa, a maŋ saŋari baake de, bari a ye a loŋ ne ko wo mu snake le ti. Wo le diyaamoo maŋ siyaa. Bari a diŋo be kuu wo kuu to, a dinkewo, musoo be futuuriŋ miŋ ye, a niŋ wo bee ka a tabi duuma le. Kewo be musu fulanjaŋo samba kaŋ naŋ ka a la musu kotoo jamfaa. Musoo miŋ be futuuriŋ wo kewo ye, a ka a loŋ ko kati kewo baamaa aniŋ keemaa. N ka kewo baamaa daajikoo je ɲaameŋ. Musu fulanjaŋ samboo naŋ jaŋ. Baamaa faŋo be a saayindi kaŋ wo la le. My sister, fo wo maŋ ke tooɲaa ti? Minnu ye a loŋ ko i be futuuriŋ, i buka kewo baamaa daajikoo je. Kewo la musu fulanjaŋ samboo naŋ. A maŋ ke ko ite kuuranta le de. A maŋ ke ite wuluu la de. A maŋ ke i maŋ ke dindiŋo ti de. Bari a be a samba kaŋ naŋ, a maŋ kuu yaa baamaa ye. Baamaa be a kooma le ka a saayindi. Am I lying? Baamaa ka a dépense. Miŋ diyaata dinkewo ye, a buka kuu yaa baa ye. Baa ka a sembentuyaa le. Anduŋ baa ka a je le komiŋ ko, listen, hani a ye a tara kodoo be i bulu, woto tubaabuduŋ koo le mu a ti. Woto family loo miŋ maŋ bataa, i futuuta jee. Ite buka react noo, because ɲaa be kuŋo kono feleroo la, kuŋ keŋo be kunkoloo kono, masiŋo le tooyaa kamma, miŋ be komi wo le ka Ala bondi ɲoo to, kuu kendoo niŋ kuu fuuriŋo, diboo niŋ fanoo bondi ɲoo to. Kuŋ faloo felento, kunkoloo felento, a be looriŋ kuŋ kaŋ faloo le kaŋ. Ite kuŋo be kaŋo kaŋ, dunoo kaŋ. I ka a understand le ko, ɲiŋ kendiŋo be n jamfaa kuwo le to. N ka wuluu le ko totoo. Nte maŋ wuluwo la problemoo soto. N maŋ manewo la problemoo soto. Ɲiŋ kewo ye lafoo miŋ ke nte la a luŋ foloo a la fooroo to. Woto n maŋ a miira ko ɲiŋ be nte jamfaa la ɲiŋ lasiloo la. I ye struggle Gambian kewo ye. A ye taa fo a ye lookuu ke, i ye a nunkundi. Woto i ye a fonku. A saasaata, i be looriŋ a fee. A kuuranta, i be looriŋ a fee. Niŋ a maŋ a soto, i ka a lijanta i la, i ye a dii a la. Ka a sutura. I be wo kewo sutura kaŋ. Kabiriŋ a ka taa musu fulanjaŋo samba naŋ, a baamaa ye a loŋ ne ko i musuyaa sii le tak wo koridaa kono. Bari muŋ ne, a be musu fulanjaŋo samba kaŋ naŋ, a diyaata a baamaa ye. Musu fulanjaŋ buka naa suwo kono, baa maŋ miŋ kalamuta. Musu fulanjaŋ buka naa suwo kono, sister maŋ miŋ kalamuta. Bari a diyaata family ye. Wo family kono moo dantaŋ, i ye a korosi wo le to ko, jamfaa be jaŋ de. M bee mu family ti, bari jamfaa be jaŋ de. Because a buka baa, niŋ i be futuwo la koridaa doolu kono, fo i si moo soto miŋ ye a loŋ ko daal, wo le be loyal le ye, wo le mu i la tight white, wo le best wish ye. But the rest bee ka ke evil le ti. I maŋ a je, my sister, ntolu minnu futuuta jee to. Musoo doo dunta naŋ, bitaŋo doolu, i maŋ musoo doolu appreciate. You see, i be wo futuwo kono jee to, baamaa is the key player on this. Dindiŋo feŋ feŋ decide naŋ banta, baamaa ka a muta a fee le. A ka a muta a fee, ali halakita jee le, ali yankankatita. Niŋ ali ko ali be react la, musoo baamaa ɲolaa niŋ a la alifaalu ka a fo a ye muɲa jee. Futuwo samata siŋo le mu a ti. Niŋ a ye detoo ke i siŋo to, ite le ka a fiili. I baamaa te a fiili la, i faamaa te a fiili la. Anduŋ i baamaa niŋ i faamaa should listen to you. I ɲanta ka i lamoyi le kendeke. Nte niŋ ntolu be futuwo la koleyaa fo la, Ala ye a la koleyaa tu n kaŋ ne, a ye a tu hakkilimaalu bulu. Hakkilimaalu, niŋ i be a dandaŋ na moolu kaŋ society kono, i ka a fo futuwo la koleyaa. Niŋ i ye i ɲininkaa la, ɲanta a fo la ɲaadii le, i ko, bundaa fula le be futuwo la. Ala ye duŋ dulaa le ke a la nuŋ, a maŋ finti dulaa ke a la. Bari kabiriŋ a ye a jiibee, a ko ŋa hadamadiŋolu tu n kaŋ ne, i maŋ perfect. Feŋo miŋ maŋ perfect, wo mankutoo ɲanta ke la fitinantuŋo le ti, tooɲentuŋo le ti. Woto m batu ŋa bundaa fulanjaŋo ke a la. Ala ye bundaa fulanjaŋo ke futuwo la, a maŋ diyaa a ye. Wo kuwo kuyaata a la, a maŋ diyaa a ye. Wo bundaa fulanjaŋo miŋ be jee, niŋ i benta bitaŋ evilolu fee, my sister, fucking get out of there. Niŋ kewo be i kanu kaŋ de, kewo ka tooɲaa fo bitaŋolu ye, wo futuwo kana baŋ de. I keemaa, i niŋ a ye ɲoo understand. Tuma la miŋ na ate le mu kuwo bee ti, kuutiyo ti, ate hakkiloo maŋ tiɲaa, lafita i la. A ka a la moolu against la kuwo kamma, a kewo muta. Kana a bula de. Kana Samba Dee je jaŋ, a be diyaamu la jaŋ, i si a miira annabiyomoo le mu a ti. I keemaa muta, nte si beteyaa ɲaa wo ɲaa, n na kuwo si diyaa ɲaa wo ɲaa, i keemaa muta bulu fula. Because a la reactiono, hakkiloo be i kuŋo kono, i maŋ ke faloo ti, i ye a understand ko a ye i kanu le. A ka bitaŋo jenkendi jaŋ ne de. A ye i la kuwo rescue. Wo kee kendoo be jee le, a maŋ siyaa. Musoo doolu maŋ loŋ ko i ka wo soto. Bari i taata kewo futuuɲooyaa, miŋ ye a loŋ jamfantu lasiloo le be a kono. A ye a suusuu a baamaa le bala. Futuwo siti luŋ foloo a baamaa le tambita. Ka a faŋ ke n jekee ti. Woto ka taa ka i la kuwolu ɲiiɲaa. Bitaŋolu naata naŋ. Ka naa ka a kontoŋ janniŋ futuwo be siti la. A ye a faŋ ke moo kendoo ti, a ye i paree, a ye a la tikandiŋolu londi, ka a faŋ ke komi ko, well, bii moolu le ka naa yaa, because n diŋo be musu ɲinoo la. I ye i la evilness muta, i ye a dundi kunnee kono, ka a diyaanoo niŋ joloolu bula a la, i ye a soroŋ. Because evilness daa jikoo mu daafeŋ ne mu. Koridaa doo bi jee, i ka i la evilness bula kunnee le kono, i ye a soroŋ. Woto kasoo le be i bulu, special prison ndiŋolu be i bulu. I ka i daa jikoolu bee lokoti i kono le, i ye a dundi jee to, i ye a soroŋ. Niŋ moolu naata, i si a miira family ɲiŋ be level le, ɲiŋ mu moo kende baa le, moo kende kundaa le mu ɲiŋ ti. Billahi, no, kaari le mu a baamaa ti, kewo ɲiŋ, haa, moo kendoo le ti. I ye ɲoo jayiŋ jayiŋ naŋ. Niŋ i naata naŋ luŋ foloo kontondiroo la kewo baamaa yaa, woto misaali fee kewo la moolu bi taa kaŋ jee le, evilness daa jikoolu muta, i ye soroŋ buŋolu kono, suwolu kono jee to, i bee ye konkoŋ, i ye i la ganilaalu duŋ, i ko i ka taa musoo ɲiŋ na la moolu ye a kontondiroo janniŋ futuwo ka siti. Niŋ i futata, i kana je teŋ ne, family fuuriŋo, evil family. Wo le diyaamoo noo baake, niŋ i ka taa musu ɲiniŋo la. My sister, kabiriŋ i ka naa i ɲiniŋ nuŋ, kabiriŋ kewo niŋ a la moolu wulita i naata, wo luŋo i be siiriŋ jee le, i ye kuma kendoolu moyi le ka miŋ fo. Est-ce que wo daa jikoo i ye wo le je ɲiŋ kewo bala? Ɲiŋ kewo ye miŋ suusuu, a ye wo maaboo ite ma le. Ate miŋ soto noo la, a ye moo kendoo le tambindi, a tambindi a ɲaatiliŋo la. Waatoo doo i ka a je onkuloo doolu ka wuli ka taa musu ɲiniŋo la. Alifaa doolu ka wuli ka taa musu ɲiniŋo la. Wolu mu moo kendoo le ti de. Bari ate te kuma noo la jee, because niŋ a ko a be kuma la, Ala be a tenkereŋ na le. Niŋ a baa ko a be kuma la, Ala be a tenkereŋ na le. Bari dulaa doolu to wolu ye technique soto le, smartta le, baamaa doolu smartta le. Bari alifaayaa ka a detect. Ka a samba alifaa kuruŋyaa to, woto ka alifaa kuruŋo detect naŋ. Doolu la londoo mereyaata le, i te jee fintindi noo la baake. So baamaa doolu bi jee, i ka moo doolu le kii, wo le taa dinkewo tooyaa la, itolu si suwo kono. Baamaa doolu bi jee, wolu ka tara beŋo to le. Bari evil family, kumakaŋ kendoo ka a fo, i siyo banta wo le la. Kabiriŋ i taata musoo doolu koo naŋ ka i samba naŋ, musoolu taata family meet, kontondiroo janniŋ futuwo ka siti. I ye i tara jee ɲaadii? I be smile kaŋ, i ye tabiroolu ke, koojaaroolu dii i la, i ye siirambaalu dii i la. Puru ite si taa a miira komiŋ ko, ɲiŋ wo kay moo kende baa le mu ti. Of course, i ye i jayi le nuŋ ko moo kendoolu le mu i ti. Muŋ ne maŋ a je kabiriŋ i taata i futuu, i la futuwo keta ɲaadii le, my sister? Baamaa miŋ faŋo nene keta nuŋ key player ti puru futuwo ye siti. Woto baamaa ye jikoo soto nuŋ ko ate le mu key player ti futuwo ye siti. Woto i ye a miira ko bitaŋ kendoo le mu a ti nuŋ. Muŋ ne maŋ a je ate le be duuma underground. A buka a tandi santo. Because niŋ a ye a tandi santo, niŋ kuwolu detecta, i be a too tiɲaa la banta le. A ka bori duuma. A niŋ a diŋo ka duŋ buŋ kono, i ka kuwo doo kacaa i kooma. Futuwo keta ɲaadii, a bee yelemata, a bee tiɲaata. A bee tiɲaata. Dimmusoolu minnu be jee, kewo la sistasoolu minnu be jee, woto aniŋ minnu bota kono kiliŋ. I ka wolu daa jikoo riiti, i ka muŋ ne je nuŋ? I ka muŋ ne je nuŋ? A ka taa i daa, i ye a je le, ɲiŋ society kono, moolu maŋ kuu kiliŋ ne understand. Tubaaboo le ɲanta read la, Araboo read, Chineseo read. Ntolu bota ɲiŋ moofiŋ kundaa le, fo ntolu maŋ ɲoo loŋ. Kunuŋ, n baamaaɲolu niŋ i ka i ɲiniŋ, i ka i ɲiniŋ barakoo le la. N faamaaɲolu niŋ i bi taa musoo ɲiniŋ na, wo ka a tara le samaa dookuu, i la buntuŋo bee faata. Wolu ka ŋaaɲaa wo le la, wolu la sila fandoo mu wo le ti. Moo richiriŋo i ka wo loŋ niŋ samaa dookuwo le la. Kunuŋ, n baamaaɲolu la jamaanoo. Bari bii jamaanoo, woy. N ka n daakaloolu taa ŋa i motivate. Ŋa n na family paint with a nice color. Ŋa a pack, niŋ ite naata i ko, ɲiŋ dulaa be ɲiiɲaariŋ, duŋ jee. Jahannamoo le mu jee ti. Kewo ka a loŋ a baamaa maŋ beteyaa. Kewo ka a loŋ ko a bitaŋolu maŋ beteyaa. I ka baamaa doolu je le faŋ, niŋ kewo be musoo futuu kaŋ naŋ ka a samba naŋ. Musoo miŋ be banta, niŋ baamaa naata a ke noo la, woto baamaa koloŋolu be kewo bulu. Kewo buka wo fo bantalankoo ɲiŋ ye miŋ kana. Niŋ a ye wo futuu, niŋ a ye a samba naŋ, wo ka a tara le musu kotoo miŋ bi jee, wo niŋ baamaa i keta kiliŋ ti. Ɲiŋ musu kutoo miŋ naata, niŋ bii maaɲoo ye potoo mamandi jiyo kono, kewo baamaa ka a muta a fee, i ka wo maaɲoo ɲiŋ kele puru ka a bayi wo to. Anduŋ jamaa baalu taa naata labaŋ wo le ɲaama, ka i bayi wo to. Yes. I ka maaɲoo tara koridaa, i ka musukeebaa tara koridaa doo kono. Kewo miŋ a be futuuriŋ a ye, wo kewo buka tooɲaa fo musoolu ye a lafita miŋ futuu. Niŋ i be musoo futuu la ka a samba naŋ, tooɲaa fo a ye. Kana a bondi naŋ hakkili tenkuŋ koridaa kono, kono faasuu koridaa kono, kalamutandiri koridaa kono. I ka taa samba dibi family kono. I baamaa ka taa ka key part play. I baamaa ka decide jumaa le be duŋ na ɲiŋ koridaa kono. Futuwo ka siti Ala tooyaa le kamma, i buka a siti baamaa ye. Ate meŋ ka futuwolu fucking siti baamaalu ye. Musu kana soŋ ɲiŋ na, i ye i futuu because of baamaa, niŋ i ye wo fucking try jaŋ. Kuu be laa la i kaŋ faŋo. Hani halakoo jaajee kesoo. Moo te a wuli la i kaŋ. I dammaa le be a show ɲiŋ enjoy la. Ka futuwo siti musoo to. Bari batu, i ka a je doolu faŋolu ka musu foloo soto le. I ka lafi ka musu fulanjaŋo samba naŋ. Faanoo diyaa, musoo diyaa, jeenoo diyaa. I ka taa wo musu doo cika naŋ ka a dundi ɲiŋ family koridaa kono. Maaɲoo ye taa, a ye baamaa hakkiloo tiɲaa. Woto baamaa le faŋo niŋ konnanteeyaa wuluuta, a maŋ wandidiŋ mutoo noo. Wondiŋo faŋo miŋ bi jee foloo ɲiŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne keta de fo a ye wo muta noo kuu, fo wo duŋ wo fanaŋ naata le smart way, ka a je komi n lafita loo la a ye jaŋ ne, n ɲanta loo la a ye jaŋ ne to. Ka a dindiŋ neenee wo ɲaama. Bari dindiŋo ka keebaa neenee noo le. Bari wo te a tinna la m maŋ a fo i niŋ evilness maŋ naa. I si naa kewo doolu je, musoo diyaa, i ye virginoo je banta. Ali lamoyi niŋ hakkiloo la. Ka virginoo je banta. Musu wo musu ye a loŋ ko i mu virginoo le ti, i siŋo fucking soroŋ. I kana i la virginity fucking dii kewolu la wo ɲaama. Muŋ ne keediyaa mu ɲiŋ ti, muŋ ne koronto mu ɲiŋ ti? Moo wo moo mu virginoo ti, i siŋo fucking soroŋ, kana ɲapi futuwolu kaŋ wo ɲaama. Nte Samba Dee bii niŋ n naata niŋ ŋa haftaanoolu duŋ, ŋa n alaajoo. Jiituma si jaka duŋ. Moolu ye n suutee internet because of m mu virginoo le ti, n naata ne ko ali be i bee dii la naŋ wo ɲaama. Ali ali family le virginoo fucking muta. Moolu ka, bii kewolu ka moo je le fo a mu virginoo ti ka i maŋ a loŋ. A si jari kewo ye faŋo, a ye virginoo futuu naŋ virginiyaa kono, a ye a dundi futuwo kono. Bituŋ family ye dati ka a fo, ɲiŋ wo kay. Wallahi, a ye kewo soto le saayiŋ n dahaata le wallahi. Ɲiŋ family fo they are sick or what? I diŋ musu mereŋo miŋ maŋ kee loŋ, i ye a mara le, i ye a tanka fo a siita ɲaaboo la. Kee fuuriŋo ye bo naŋ from nowhere. Ali maŋ miŋ na backgroundoo loŋ, ali maŋ miŋ baluuɲaa loŋ, ali maŋ a loŋ a bota muntoo le. Wo ye naa ko a lafita ali diŋo la le. Ka a faŋ tiba naŋ a la kuwo la, ka a faŋ dadaa a la kuwo la, ka a faŋ ke moo kendoo ti, ka a faŋ dadaa naŋ moo kende kuloo la, ka duŋ moo kende kundaa waati suluwo le mu a ti. A ye naa naŋ ali ye ali diŋo dii a la. Kari kiliŋ fula rek, saba rek, ali ye a maakaŋo moyi a niŋ ali diŋo. Virgin jamaalu be jee futuuta bii. Ali jiibee i taata futuu kee jumaa le, kee cakoolu, kee evilolu, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ musoo la value loŋ. Hani musoo faŋo miŋ maŋ ke virginoo ti, i ɲanta a la value loŋ na, takon virgins. Ka virginoo futuu ka a samba. Because of i ko i maŋ lafi a ye tiɲaa banta le, i maŋ lafi kewolu ye a yele banta le. Bari niŋ a yeleta futuwo kono, musoo doo yeleta futuwo kono, duwoolu faŋolu ye a samba faŋ banta faŋ a kana duŋ futuwo kono, wo le fisiyaa, i ye a dii ɲiŋ kewo la miŋ be futuwo kono. Wo le be jee. Kewolu be n kono jaŋ minnu ye a loŋ ko i ye musoolu soto naŋ futuwo le kono. I virgin maalu. Bari wo musoo ka sii le bii ka a fo ko kambaŋ kenseŋo ye n open. Wo le fisiyaata ɲiŋ kee salteeriŋo ye n open. Because a maŋ ɲiŋ kewo la salteeyaa loŋ kabiriŋ kunuŋ. Niŋ a ye wo loŋ a te a faŋ dii la a la. Bari i ko i smart ɲaaɲaa te duniyaa be fool noo la. Maybe kee kaafiroo le miŋ ye a loŋ ko dalaa la smartness ye jaa i kaŋ, a ye i dindiŋ neenee, a ye i dundi naŋ. Bari musoo doolu regretta, muŋ ne ye a saabu ŋa n na virginity dii ɲiŋ kewo la. Family maŋ naa je ko, ɲiŋ dindiŋo seneyaata le, i te musoo siifaa soto la miŋ be koteŋ. Anduŋ ɲiŋ te bula la. Family faŋo i naa biti kewo ɲiŋ kooma. Woto family ye careless. Kewo be musoo bula kaŋ, balafiriŋo kaŋ, woto cakayaa kaŋ. A dalita musoo la, a lafita musoo la, a la family maŋ baraka. Family jawu baa le mu, family leesiriŋ baa le mu. Wo family daa te feŋ protect, wolu maŋ i faŋ protect noo kuu kendoo la, wolu si feŋ kendoo break noo? Family miŋ tiɲaata a pareeta. I ye taa i ye virginoo cika naŋ i ye a dundi wo family kono. Kewo ye naa i sele wandi diŋo kaŋ a disvirgin in the name of futuwo. N ko, niŋ kewo ye virginoo futuu a ye a sindi, a maŋ a la futuwo manankuŋ, a be cakayaa la saatee kono. Wo nteŋ kewo ti, wo mu diŋ tiɲaariŋo le ti. Wo mu diŋ tiɲaariŋo le ti, wo tiɲaata le, jeenoo le mu wo la mecoo ti. I ye a je le, saayiŋ i ka a je le faŋ daafeŋ jawolu be kewolu kono le. Minnu ka taa wandi diŋolu tiɲaa, minnu ka musoolu ɲiniŋ, musu barakariŋolu ɲiniŋ, musu kundaa ka i tiɲaa. Ka taa ka kee fuuriŋo ye naa from nowhere. Ka taa ka i futuu, ka i disvirgin futuwo kono. Kari kiliŋ fula saba i ye a moyi a be musoo doolu kaŋ saatee kono. I ka taa i la virginity dii kee fuuriŋo la. Ali ali siŋolu fucking soroŋ. Ali ali siŋolu fucking soroŋ. Because of somebody le kosi naŋ a naata, kembeŋ kembeŋ, n bota German le. I be ɲaadii fo, yamre kewo, n maŋ kewo, here, yo, thank you, hey, yo, kay ŋa kuu maa. Ŋa taa ŋa i futuu wo ɲaama, ko n ka taa i disvirgin. Wo fanaŋ tili, minnu bee futuuta tenteŋ Gambian kewolu ye. Virginolu mu, taa ali i ɲininkaa. Bii i la virginity regret ali muŋ na n futuuta ɲiŋ kewo ye. Ali ali siŋolu fucking soroŋ. Gambian kewo maŋ baraka. I ye moo wo moo je, musu wo musu je a la futuu buŋ kono a be yankaŋ kati kaŋ, a be halaki kaŋ ne. Yoo, i si naa wuli, kana fo a bee, somebody kana fo a bee, daa fucking soroŋ. Daa sunkandiŋo. Niŋ wo tanoo te ite la, i ka muŋ ne kubur kubur? Ala ye a loŋ ne ite mu meŋ ti. Nte la fooroo wo le be n kaŋ. Gambian kewolu, ka bo nte le ka taa fo nuumaa bee to, ali m bee siŋ boto kiliŋo kono. I be n kono. A te baŋ na, Gambian kewo daajikoo mu wo le ti. Musoo miŋ be laariŋ a ye kumpoo to, hani a la family ka i laa jahannamoo le kono, a si wo family paint like arijanoo. A ye ite musoo kuburu kuburu naŋ, a ye bo naŋ wo dulaa to, a ye i samba wo family kaŋ. M be wo fo la, m maŋ fo, i ka musoo doolu je le faŋo. I ka taa i samba family house le. I ye taa i paak buŋo doo kono, i ye musoo futuu, i ka a niŋ moolu dendi buŋo la. I ka musoo futuu, a niŋ moolu ka i laa buŋ kiliŋ. Niŋ wo niŋ a keemaa ɲanta kacaa la, i be kacaa la muntoo le? Gambian kewo la kaafiriyaa, i buka wo loŋ fo niŋ i maŋ ke musoo ti. Ke musoo ti. Woto i musoo je a kumboo te i koto Gambian kewo la kaafiriyaa la. Ɲiŋ teŋ, it's not a matter of Gambian kewo doolu ka a ke le, doolu buka a ke, doolu beteyaata le. Gambia la situation at this point in time now, this now generation now, ka bo 2000, woto 1995, ka naa naŋ fo ɲiŋ 2022, ɲiŋ kewolu minnu be jaŋ, ɲiŋ futuwolu minnu be ka siti. Ɲiŋ situation, i buka a fo ko doolu maŋ beteyaa, doolu beteyaata. No, m bee ŋa hakkiloo soto, minnu maŋ beteyaa, minnu beteyaata, m bee le wo loŋ. Ɲiŋ wo ŋa a bee sooboo to kiliŋo kono. Gambian kewo mu kaafiroo le ti. Kaafiri baa, a niŋ a la family. Musoo doolu lokiita, i benta family kendoolu le fee. Wolu maŋ family problem soto. Wolu bitaŋ wolu beteyaata le. Bari kewo le faŋo mu cakoo ti. Beeyaŋo mu a ti, cakoo mu a ti, a be musoolu kaŋ saatee kono, a be jeenoo la everywhere. I la musoo maŋ i manankuŋ noo. A ka a loŋ ko i be jeenoo la saatee kono. Taamoo miŋ na i be suulariŋ a la le, wo taamoolu i ye i faŋ ɲiiɲandi a ye, i ye kuwolu bee beteyandi a ye. So, kabiriŋ i ye a futuu tumoo miŋ na, i bataata a bala ɲaameŋ to, i ye i la haajoolu jaara, i pareeta. Saayiŋ i be musoo doolu kaŋ santo. Anduŋ Gambian kewolu a siyaata n kono baake. N na tight, i ka lafi wo le la. Niŋ i ko n na tight, i ka lafi wo le la. Ite be wo loŋ na le. I be i ke kuu le to le ka a je komi a be, bari Gambian kewo ka kumpa le. A ka kumpa le. Haa, anduŋ minnu ka a fo ko kana a fo a bee, kana a fo a bee, soŋolu be i la. Niŋ moo ye a loŋ ko a beteyaata le, kana soŋ Sambadii ye i jooji de. Niŋ Ala ye i jooji, wo dammaa kaaɲanta. Tuma la miŋ na Sambadii maŋ i too kumandi, a maŋ i yaa loŋ, i nene niŋ a maŋ kaccaa. Ala ye miŋ loŋ, wo kaaɲanta. Ala ye feŋ feŋ kiitiyo teyo, wo le mu best ti. Sambadii la kiiti teyo maŋ ke best ti. It's fake. So niŋ ite ye a loŋ ko it's a fake kiiti teyo, kana react. Nte muta fake ti, i ye n na kiiti teyo muta fake ti, because nte mu hadamadiŋ kenseŋo le ti, n ka taa kamoo le to, n ka m buu le. N ka n sumunaa le. Bari Ala ye miŋ loŋ, wo kaaɲanta. Tuma la miŋ na Ala ye a loŋ ite mu miŋ ti, don't react. A muta jee. Bari soŋo be, niŋ musoo be i bulu, ali ŋa wo musoo ɲininkaa. Moo wo moo ka a fo ko Sambadii kana a fo a bee, ali a kisikisi, ali ye a la musoo ɲininkaa. A la musoo ye a lot of things le soto a be miŋ complain kaŋ at this point in time. Bari niŋ a maŋ futuu foloo, wo ye muŋ ne loŋ futuwo to? Moo miŋ nene maŋ futuu, wo ye muŋ ne loŋ futuwo to? Atolu minnu be futuuriŋ, ali nene ye futuwo loŋ, atolu ye a understand Sambadii ka miŋ fo. Haa, ntolu minnu be futuwo kono, ntolu ŋa a understand n ka miŋ fo. Miŋ nene maŋ futuu, wo ye muŋ ne soto? Wo maŋ hani life faŋo start foloo. Wo be muŋ ne fo la futuwo la kuwo to? So wolu bula ɲaamoo kono jaŋ. Bari moo wo moo bi jee ye a loŋ ko i nene futuuta le, anduŋ i be futuwo le kono. Bari billahi wallahi tallahi, musoo miŋ be kumboo kaŋ a la futuu buŋolu kono, wo le siyaata. So niŋ moolu ko Gambian kewolu i be tenting ne, niŋ i ko baa jaata i maŋ a fo jii ti jee. Hakkiloo le ka lamooroo ke. Tuma doo moo doo bi jee a ka n jiibee, a be a fo la, haa, Sambadii kana a fo a bee. By age a siyaata n ti le. Bari niŋ i ye a ɲininkaa, keebaayaa ka loŋ ne muŋ ne la? A be a fo la ko 40 years, miŋ be 20 years, wo le mu dindiŋo ti, miŋ be 40 years. Keebaayaa ka loŋ niŋ hakkiloo la. Hadamadiŋo ka lamooroo ke niŋ hakkiloo la. Ali hakkiloo soto. Moo ti jaŋ miŋ maŋ Sambadii loŋ now. Gambia bee le Sambadii loŋ now. Sambadii la programoo, a la kaccaa ka lasiloo miŋ cika, i ka a understand. So, moo wo moo ka nte deny, wo maŋ meŋ jiibee la, bari moo wo moo meeta n jiibee la, a ye a loŋ jumaa le mu Sambadii ti. Niŋ a ka n na kumakaŋo bayindi, ali a jiibee soŋo be a la. Because ŋa butoŋo le press. A maŋ lafi ŋa daameŋ maa, ŋa jee le maa, wo le ye a tinna a react. Bari daajikoo, wo ye a loŋ ne a be duŋ na daameŋ to. Niŋ daajikoo dunta daa wo daa, i ka kuniŋ. I be safeerolu je la yelemata. Niŋ moo bi jaŋ niŋ a daajikoo maa, i be a je la a la safeeroo yelemata. A kana fo ntolu. I ka a loŋ ko kat a be jee. Because kana moo too kumandi. Niŋ soŋo te miŋ na, hani niŋ soŋo te nte la. Wallahi, nte maŋ ke Peter ti, n maŋ ke Paul ti. Moolu be loŋ Sambadii le. Muŋ ne, niŋ ite ka nte kumandi Peter Paul, woto i be faa la jee le, n be danku la, no. Bari a fo n ye Sambadii. Hani m maŋ moo maa je, niŋ i ye n too kumandi, n be a loŋ na n too le kumata. So daajikoo be wo ɲaama, niŋ i ye a mamandi rek, i ka a loŋ ne ko kat jumaa le mu. Moolu be kuniŋ na. Moolu be kuniŋ na. Haa, Gambia be faariŋ wo family siifaa le la. Wo family siifaa, anduŋ n bi naa kuma kiliŋ fo le, my sister. I keemaa niŋ a ye i kanu, a ka a la family tooɲaa fo i ye, a buka sila i la. A ka tooɲaa fo i ye, anduŋ a ka i protect. Wo kewo muta bulu fula. Bari kewo miŋ ye a loŋ a buka tooɲaa fo, A baamaa be konnanteyaa perform kaŋ. A baamaa be haasidiyaa perform kaŋ. A baamaa be jaahiliyaa perform kaŋ. A baamaa maŋ appreciate. A buka tooɲaa fo jee. Niŋ i ko be diyaamu, haa, i ye a loŋ baamaa fanaŋ buka against. Futuwo ye a ke Ala le ye. Ala siyaata i baamaa ti. I buka Ala niŋ keebaa laa. Tooɲaa fo i baamaa ye. I faamaa ye i baamaa protect ɲaameŋ a mamalu la, a baamaa ɲolu la. I fanaŋ ye i la musoo protect wo ɲaama, i baamaa la. I ye i baamaa loŋ, niŋ eviloo maata a maŋ laa i kumpoo to. I baamaa mu eviloo ti, i ye a la evilyaa loŋ. Diŋo bota baa miŋ bala, a ye a loŋ ne. Tooɲaa fo i baamaa ye a niŋ a la moolu. Ala te kuu kele la. A te kuu kele la, anduŋ niŋ a ye wo futuwo danka, a te muta la. Because a siitita Ala le tooyaa kamma, a taata la race le, Ala le alikaroo safee. Hani fucking feŋ te i muta la wo dulaa to. Tooɲaa fo a ye. Bari muŋ ne mu, i ye a loŋ, baamaa buka against, i ye a loŋ, baamaa, tooɲaa fo a ye. Ntolu maŋ a fo i ye a neŋ. Sambali be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, ate be a la own self nature diyaamoo le la. Hani nte faŋo, niŋ n baamaa misaali fee a maŋ n na musoo like, ɲaa le be jee ka a fo a ye ɲaameŋ. Ɲaa le be jee ka a fo a ye ɲaameŋ. Ntolu te kuma duŋ na i daa puru i ye a fo i baamaa ye wo ɲaama. Bari sii, i ye a tandi i baamaa la ko, a bi taa kaŋ ɲaameŋ. Ali kana a samba wo ɲaama de. Nte fanaŋ nte soŋ na, ɲiŋ mu wandi diŋolu ti i ye a dinna. Tooɲaa fo jee. Bari i baamaa be a corrupt la, i buka soŋ diyaamu la. Musoo be bataariŋ duuma jee to, i ye wo loŋ. Konnanteyaa be semboo soto kaŋ koridaa kono, i maŋ a ɲaato kuntu. I dookoomaalu niŋ i baaɲolu be kafuriŋ ɲoo kaŋ, i ka a jalayi. I ka soo moyi, i ka a enjoy. Niŋ i niŋ a be janfariŋ ne, niŋ a ye telefonoo cika. Musoo doolu be suffering ne at this point in time, i keemaalu be tubaabuduu. Musoo doolu be suffering at this point in time, i keemaalu maŋ tara suwo kono, i be bankoo doo le kaŋ. Bari musoo buka haaɲi ka telefonoo cika ka a fo a ye ko i baamaa, a maŋ lafi n na. Because niŋ a ye wo fo, kewo be a miira la komiŋ ko ɲiŋ musoo maŋ naa futuwo la. A naata a ɲaa loo n baamaa le kaŋ. Woto kewo be a miira la ko a maŋ respect soto. Musoo doolu be faa kaŋ ne sipet. I baamaa la jawuyaa, i buka a fo noo i keemaa ye. I dookoomaalu la jawuyaa, i buka a fo noo i keemaa ye. Musoo doolu be faa kaŋ ne. Ite niŋ i la musoo, i ye musoo sindi suwo kono. I la taa jamfaa la. A ye a daajikoo je to, bari a buka complain noo i ye, a niŋ family be duŋ kaŋ miŋ kono, ite be a jamfaa kuwo le to. I ka musoo doo je a sakita teema le. A be futuwo la, a niŋ family be ɲoo ɲoboriŋ na, i be ɲoo bambuusulu la, i be rasuliŋ na. Kewo be a jamfaa kuwo to, saa a be teema. Niŋ a ye family la negativity fo kewo ye, ate la jeeroo to tumandoo kewo se wo taa noo le ka a use against her, ka escape ka futuwo tiɲaa. So a maŋ lafi ka, because kewo buka a call, buka a la time soto. Wo musoolu be fata fatariŋ Gambia le. I maalankewolu buka i la time soto. Puru i ye a maalanke, a niŋ a keemaa ɲoo soto telefonoo kono 2 hours. Problemoo le mu. Suuta diyaamoo, musoo doolu be futuuriŋ maalaŋolu ye le, i buka suuta diyaamoo soto noo i niŋ i keemaa. Wo juu burututoolu le be laariŋ. A ke kaafiroolu be jaŋ. I be jeenoo la, i be bori la musoolu sisoolu kaŋ, taariŋ ke be internetoolu kono, musu ɲinoo. Anduŋ doolu be musu fulanjaŋ futuwo to. I taata internet le musoo bondi naŋ jee. Musu kotoo miŋ be jee, i lafita wo bula la. Musoo be Gambia, i siyaata jamaa baa. I keemaalu be tubaabuduu. I buka i keemaa soto noo telefonoo to constantly. Because muŋ ne, kewo ɲiŋ kabiriŋ a ye a futuu a ye a sindi tumoo miŋ na, a ko a be n na maroolu to saayiŋ. N maŋ wooro a la because jaŋ a te kabar kabar noo la. Because Gambian musoolu, n ka i believindi kuu kiliŋ ne la. I keemaa kaŋo batu. Wo keemaa kaŋo batu. Musu jamaalu be suffer kaŋ duuma jee le. I keemaalu buka i kacaa ɲooyaa. I keemaa ka i bula jee ko lonely le ne. I be kiideeriŋ. Itolu be musoo doolu nooma internetoolu kono, woto WhatsAppolu kono. Wo mu kiliŋ ti. Musoo doo be jee, wo be sakiriŋ teema le. Bitaŋolu be a against kaŋ, aniŋ bitaŋolu teema potoo mamanta jee le, saayiŋ diboo le be i teema. Kewo ɲiŋ ye daajikoo doo le soto, a be a jamfaa kuwo to, kewo niŋ a buka communicate naa, kuyaa le be i teema. Saayiŋ family be a noji kaŋ, a lafita ka complainoo address miŋ yaa, wo faŋo ye a daa kuntu a la, woto wo la kanoo jiita a la karoo la. So a be teema. Niŋ a ko a be family call la suwo kono, niŋ a ye wolu call, wolu ka a fo a ye futuwo le muɲa. Saa ate be teema le. Ɲiŋ sinkiri bere saboo la, a maŋ a loŋ a be sele la jumaa le kaŋ ka wuli dimbaa kaŋ. Because niŋ i bota dimbaa kaŋ, i ɲanta loo la feŋ ne kaŋ. Musoo doo be laariŋ dimbaa le kono. Kewo miŋ ye i futuu, a be tubaabuduu, a be jeenoo la. Internet musoolu, a ye i la WhatsAppolu collect. Moo wo moo be jaŋ, i ye a loŋ ko daali i ye musoo soto Afrika le. I ye a loŋ ɲiŋ dulaa to, niŋ n ko n be a fo la ko Gambian kewo miŋ la musoolu be Afrika, i be jaŋ i be jeenoo la, i be a fo la ko kana ɲiŋ fo, kana ɲiŋ fo. Bari billahi, wallahi, tallahi, n be miŋ tu la jee to, a te feŋ sii la. Anduŋ niŋ a maŋ feŋ sii, a maŋ jari i ye differentiate a fo rek n bee kewo. Bari hakkilimaa ka a understand Sambadi lafita ka miŋ fo. Anduŋ Ala be jaŋ i sisoo kono, a ye a loŋ ne n ka miŋ fo kat i daajikoo mu miŋ ti, niŋ i ye a maa le ite ye a loŋ ne, Ala ye a loŋ ne. I la musoo be Afrika. Telefonoo to a buka i soto noo jee a ɲaama. I ye i daa kunta a la, i ye telephone communicationoo talaa, i ye a weak, fo labaŋ tooriŋo miŋ tuta jee a maŋ feŋ nafaa. A be a la keemaa be ɲaameŋ. A niŋ a keemaa buka saayiŋ suuta kaccaa ke, ka ɲoo niyo seewondi, ka futuwo ɲiŋ encourage. A felente saayiŋ a be laariŋ musoolu kaŋ saatee kono Tubaabuduu jaŋ. A be busyriŋ internetolu kono. A niŋ doolu be kaccaa la, a niŋ doolu faŋolu be kaccaa la, i be Gambia jee faŋolu to. A niŋ doolu be kaccaa la, wolu faŋolu be Gambia jee faŋolu to. Saayiŋ a lafita i bayi la le, a maŋ a loŋ a be i bayi la ɲaameŋ, a lafita ka problème baa kataŋo jurumaalu teema, bari a maŋ a soto i la. Saayiŋ miŋ bi jee, family, a lafita wolu le poison na. Bari family le ye i faŋ poison na already. Kabiriŋ wolu ye a je komiŋ ko ite la kuwo jiita ate la le, family ye a je komiŋ i la kuwo jiita a la le. Anduŋ niŋ a niŋ family ka kaccaa aside, ite musoo miŋ be futuuriŋ jee, ite maŋ wo loŋ, i ka kaccaa aside. Ite faŋo ka sobi le ka a je komiŋ family ɲiŋ ka kaccaa duuma siloo la, nte buka daameŋ kalamuta. Family niŋ ɲiŋ ka kaccaa la, nte buka miŋ kalamuta. Because niŋ keemaa, soboo miŋ be n teema, aniŋ a lanfuta n na kuwo la ɲaameŋ, you can smell it ko family niŋ a ka kaccaa kuwo doo la le, i ka kaccaa karoo doo la, nte buka a kalamuta. Saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti, ite faŋo ka kewo daajikoo, i ka a read family bala, a ka detect family bala le ko wo suwo kono saayiŋ moo maŋ i appreciate. I faŋ ka a feel, my sister. Gambian kewo niŋ a musoo bee, Ala ye n so intelligence la le. N na thinking capacity le haayita ɲoo ti le. Komi nte Samba Dee, niŋ ŋa dulaa doolu press ka, bari Samba Dee hakkiloo kono dinkata baake. Musoo doolu smartta le pour ka family la movementoo jiibee, ka a je komi ko n keemaa niŋ ɲinnu ka kaccaa n kooma le. Ala ye Gambianoo fondi a bee le de, bari kuŋo, a ye a dii a la le. Hakkiloo, pour ka wo read, ka kuwo understand. Way, n foota kuwo doolu le la, bankoo moo doolu le ye wo soto. Bari Gambian diŋo buka stupid. A maŋ possible. Intelligent baake. Footballoo to, denkiloo to, keloo to, haasidiyaa to, naafikayaa to, ite intelligence wo intelligence loŋ miŋ ye a loŋ ko brain ne ka a dookuu. Ala ye a bee tunka naa jurumaa kuŋ kono. A ye Gambianoo fondi naafuloo la, a ye a fondi baadiŋ cokoo, baadiŋ cokoo. Luntaŋolu minnu naata yaa, wolu le ye a loŋ ko Gambianoo ye baadiŋyaa noo le. Ite feŋ feŋ loŋ daajikoo to hadamadiŋo bala, i ko Ala le ye a dii, Gambianoo ye a bee soto le kuŋo kono. Niŋ kaafiriyaa waatoo siita, wo taamoo le i ka a loŋ ko ka tooɲaa loŋ, Gambianoo maŋ beteyaa. Niŋ beteyaa waatoo siita, wo taamoo le i ka a loŋ ko ka tooɲaa, Gambianoo mu woliyo le ti. Ŋa a bee le soto. N maŋ lafi ka feŋ feŋ play, comme maybe n maŋ time le soto foloo. Niŋ jawuyaa loŋ. Niŋ n maŋ jawuyaa play, maybe tuma duŋ semboo warata i ti le. Gambianoo niŋ a maŋ lafi ka haasidiyaa tiliŋ i kaŋ, woto jawuyaa tiliŋ i kaŋ, a semboo le warata i ti. Maybe i faŋ i maŋ kuu ke a la miŋ ye a dimi. Niŋ a pareeta, i be daa wo daa, niŋ a lafita i jindi la, a be i jindi la le. Anduŋ i be daa wo daa, niŋ a lafita i selindi la, i lafita le daa wo daa wo faata, a be i landi la jee le. Gambianoo le be teŋ. I be santo i ko i te jii la, niŋ a pareeta a be i jindi la le. Bari i be duuma i ko i be sele la. Niŋ a maŋ lafi ka i selendi, maybe tuma doo a be kuu doo le kono. Bari niŋ a lafita ka i laa daa wo daa, a be i laa la woto le. Ala ye time le taa ɲiŋ dookuu. Ala ye time le taa ɲiŋ dookuu. A ɲiŋ daafeŋo dookuu. Haa. Ala ye time le taa, a ye n dookuu. A maŋ fat fat. A ye Mali ɲolu le fat fat, Ivory Coast ɲolu. Bii hadamadiŋo ka tunkaŋ 1 hour la. Gambianoo 1 week i ye wo le londi a ye. I ye a topatoo le fo a pareeta. Wo le ye a saabu a taata daa wo daa, niŋ a futata dulaalu to, moolu minnu maŋ a loŋ i ka a appreciate le. Because a ye special daajikoolu soto miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a perform moolu ka a appreciate le. N na kewolu ka wo le samba musu ɲiniŋo la. I ka wo le samba musu ɲiniŋo la. Haa, secteur wo secteur i ye a loŋ, niŋ kee kundaa loŋ ŋa a soto le perfectly n ka a perform ɲaameŋ. I si naa bitaŋ musoo doolu je, i ka tere la futuu dulaalu le. I ka feŋolu bii jaŋ, i ka a samba a futuu dulaa. Musoo miŋ futuuta i dokoo maa ye, kotoo maa ye, minnu be suwo kono, aniŋ minnu be suwo kono. Wolu ka a bii le ka a samba a ye jee to, ka a soso, a ka kamfaa wandi kuwo la. Ka naa naŋ, ka naa ka biti family kooma ka ɲiŋ musoo against. I ka family doolu je le faŋ, i ka musoo koo le. Kewo ka a la musoo cika le, a jinda a la koridaa kono. Family ka a kata fo i ka taa wo musoo tara jee to, i niŋ miŋ maŋ tara koridaa kiliŋ, a be a keemaa le yaa. Konnanteeyaa fo i ka taa a nooma fo jee. Konnanteeyaa, ali ka taa musoo nooma yaa. A keemaa ye a sindi daameŋ to. Muŋ ne haasidi, i ye a loŋ wo la haasidiyaa koyita le pawo. Atolu be ali ye a le. Kewo le ye a la life dookuu, a la koridaa loo, a ye musoo futuu, a lafita miŋ na ka a sindi jee. Atolu baariŋ musoolu, ali taata futuu daameŋ to. Wolu mu kee fuwaaroo le ti, Ala le fanaŋ ye wo dii wolu la. Wolu maŋ i faŋ ke fuwaari ti. I diinoo niŋ i sawoo, niŋ i be a soto la, i be a soto la le nuŋ. Bari itolu mu fuwaaroo le ti, Ala ye ali lokindi wo le to. Ali be wo futuwo kono, ali maŋ happy. Haasidiyaa kaŋ, ali dokoomaa ye musoo miŋ futuu, ali ka taa a bayindi wo dulaa to. N ko n ka ɲiŋ ne fo moo fiŋo la kuwo to. I benta kewo miŋ fee, greediness maŋ beteyaa. Ala ye i so kewo miŋ na, a ye i so wo le la. Wo kewo ɲiŋ muta. A poota wo, a kuuranta, a finta le, a uglita wo, a mu moo stupid, a muta jee. Ite le futuuta jee, moo maŋ i forcer de. Hani i baamaa miŋ ye i wuluu, a maŋ i forcer. Bari i be jee, i maŋ happy. I lafita i la nii tooroo cika la ka taa ka wulaa wandidiŋo kaŋ. Wo maŋ kuu ke i la, a maŋ i tooɲee. Ali haaju te a kaŋ, ali baamaa faŋo le corruptta. Waati doo i ka a je le Ala ka fuuriŋo bondi kendoo bala. Baamaa ka beteyaa le waatoo doo le faŋo. Diŋolu maŋ beteyaa. Bari waati doo i ka a je baamaa buka diyaamu, a corruptta konoto le. A la nature le be dookuwo la tentiŋ. A la siloo. Niŋ ali be fucking futuu la ntolu ye, ali ye n korosi. Ali taa ali ye n baamaalu sisoolu kono fata ka a je. Ali ye a jiibee muŋ ne be jee. Niŋ ali be futuu la ntolu ye, ali fucking duŋ n na kordaalu kono, ali ye ali ɲaalu kalankala. Ali ali nuŋolu loo dulaa to, ali ye seera. Ali daajikoolu sunkaŋolu taa. Ali kana na ɲiŋ faniyaa ndaa sunkandiŋolu mina la. N faari musoo be ɲaadi be fay ko, bari i se juutalaŋo beteyaa. N ko, niŋ ŋa i soto n maŋ nimisa. Ala ye a luŋ wo luŋ n bi jee duwaa daanoo la, a na duwaalu jaabi n ɲiŋ, bari niŋ ŋa ite soto kay, Ala faŋo be faama la nte je la ne noo. No, i be beteyaariŋ ne billahi feŋke, ka wulu kumoo fo ali ye. N na family ŋa i set. Anduŋ kana jete kee fuuriŋo. Niŋ a ye a baamaa topatoo jee, niŋ a baamaa ye a muta a fee. I ka a miira hani. Matu a ye i futuu, a ye i samba jee. Musoo doolu maŋ loŋ ko i taata jee. I ye i halaki le fo labaŋo faŋo. Hani niŋ a maŋ deŋ faŋ, niŋ i be tambi la i ka a loŋ ko ɲiŋ musoo maŋ enjoy. Musoo doolu bataata le fo labaŋo, niŋ i ye wolu je siiriŋ faŋ i ka a loŋ ko ɲiŋ niŋ kuu le be ɲoo la, ɲiŋ maŋ kontaani. Billahi wala taa Gambia kono. I ye lipariŋ je le i te baŋ na. Hani ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono, a batoo kono jee, i ka musoo doolu je. Niŋ Ala maŋ wolu fintindi wo futuwo kono. I ye i loŋ nuŋ ɲaameŋ, niŋ i naata i te i loŋ na wo ɲaa. A musoolu be Gambia le minnu ye a loŋ ko hani i se muŋ ne ke, i te wolu jelendi noo la. Anduŋ kunu i mu jelelaalu le ti. Because of family le be wo domo kaŋ, a fitiita le. A baa niŋ a faaɲoolu ka a ko niŋ i ye n futuu wo konto i niŋ ntolu teŋ. A be family miŋ kono wolu be a domo kaŋ. A labarita le, a ɲaalu dunta konoto. Doolu labarita le fo labaŋ i la kolalu ceyinta. Doolu, i ye a loŋ musoo doolu ye niŋ tooroo ye i muta, i baloo ka wara le. Alamaa Ala ye n so wo la. Niŋ i ye toora ŋa wara. Bari nte fele n be siiriŋ jaŋ, n be diyaamu la ɲiŋ social media, muŋ ne i maŋ a je. Nte la ɲiŋ waŋo faŋo feŋ te jee. Siiraŋo a be Facebook le ɲiŋ bee baŋ. YouTube niŋ TikTok. N ka diyaamu ali la kuwo la, bari feŋ te jaŋ. Yoo, bii nte fanaŋ niŋ n be musu ɲinoo la, ali bee si naa bori n na. Moo te lafi la n na. N diyaamuta ali la kuwo la, fo n na loppi banta, feŋ te jee. Bii nte ko n ka taa musu ɲinoo, ali bee si bori n na. Ŋa ɲoo loŋ ne. Ŋa ɲoo loŋ ne. Ŋa ɲoo loŋ ne. I ye naa jiibee, i ye taa ɲiŋ sansaŋo kono Gambia. Gambia. I ka kewo je le a ye naa naŋ a ye musoo motivate. Fo musoo ka a miira ko n niŋ kee kendoo le benta. I ye taa i futa wolu la family ma. Wolu mu koditiyo ti. I dunta jee waatoo miŋ na, i bo waatoo kaabiiloo bee be wo kalamuta la le. Because family doolu bi jee, i konoo faata le, a lanna tambita jawo ke. Fo evil yaa le fintita i sisoolu kono. Wo le ye a tinna Ala ko niŋ ali be kuu wo kuu maa la, ali be a domo la, ali be duŋ na a kono, ali ali faŋ kaaɲaŋ. Family doolu bi jee, i sotoo le lanna tambita hadamayaa ti. Niŋ ite naata nuŋ suwo kono, i be wo kordaa miŋ kono, ite le ka fitaroolu ke, booloolu kuu, tabiroolu ke, kuuroolu ke, fobeeroolu ke, ite le ka kuwolu bee arranger. Wo kordaa le ɲiiɲaa ye, ite ke mbindaanoo le ti. Ite le be jee ka a miira ko futuwo le mu, futuwo le mu. Hani de, musoo doolu be futuuriŋ jee. Wolu maŋ a ke futuu, i maŋ wolu samba naŋ futuwo tooyaa kamma. I ye wolu samba naŋ ne ka i dendi futuwo tooyaa la, bari i mu mbindaanoo le ti konoto. Wo mbindaaniyaa i be miŋ na futuwo tooyaa kamma. But for any day maŋ booloolu kuu. N ko hani family reaction je kaŋ ko ka jaŋ. Ɲiŋ la reaction o ka a tandi ne ko niŋ dileeta jaŋ, a be yelema la i konoo kono le ko nte naata patii la. I niŋ wo le duŋ ɲoo la. Itolu le baari musoolu ka wuli ka a fo ko hinoo, ntolu kotoo maa le faŋo ye n toora. Niŋ ŋa a loŋ ŋa taa doo cika, ŋa a fo a ye le a kana rosoo ɲaama ka musoo futuu. I ka duŋ buŋolu kono ka i la kuwo kacaa. Ŋa a fo a ye le a kana rosa ka taa muŋ na, a taata ɲiŋ cika naŋ. Muŋ ne maa je. Ɲiŋ be naa wo la ko ɲiŋ niŋ bii itolu be laariŋ bataa kono, i ye dundi ɲiŋ feŋo kono. Niŋ i ye feŋo je ka farti le, i ka musoo doolu buli wo le la. Bitaŋ jawolu. I si naa bitaŋo doolu je. Wolu lafita le pour que ɲiŋ musu doo bayi miŋ be nuŋ jee, i ye i diŋolu futundi i dinkewo ye. Kewo baamaa. A baamaa kotoomaa ɲolu, woto a dookoomaalu, wolu diŋ musoolu. Ite miŋ naa la mu i ti wo suwo kono ka futuu itolu diŋolu ye. I lafita ite bayi la itolu diŋo londi wo palaasin to. Niŋ kodoo be i bulu. Aniŋ ɲiŋ futuu siifaalu, koditiyolu le ka wo ke baake. Naa la musoo miŋ bota naŋ wo lasiili doolu bala, wo kontoŋ doolu bala, woto wo family doo kono jana, i niŋ miŋ maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i niŋ wolu futuuta ɲoo ye, i ka ite bayi le i lafi i diŋolu londi la wo dulaa to. Wo mu reasonoo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kodi wo kodi sotota naŋ, a ka daŋ family le kono. Family le ka ŋaniyoo dadaa. Family i niŋ wo bee be kuu kiliŋo kono, yele kiliŋo le mu. So feŋ te tiɲaa la. Jawo ke n ko niŋ a tiɲaata n dammaa le, n dammaa le be a diyaamu la. Moo te n na kulloo loŋ na. So i ka musoo doolu bayi le, minnu mu naalaalu ti. I ye diŋolu londi jee, i la onkul diŋolu, woto i baamaa ɲolu ye wo musu doo bayi, woto i baamaa ka a fo le ko nte lafita le ɲiŋ ne futuu, niŋ i maŋ ɲiŋ futuu, n daa te wo kuwo to. I ka baamaa doo tara niŋ konnanteyaa be siiriŋ, because a diŋo a lafita le wo ye baadiŋo le futuu. Baadiŋo ɲiŋ, diŋo maŋ jarabi noo wo la kuwo la. Diŋo maŋ lafi noo baadiŋ kuwo la. Diŋo taata a la choice sika naŋ siloo kaŋ. My sister, doolu be jaŋ wolu faŋolu ŋa a miira i lokiita le, wolu fanaŋ taata bula ɲiŋ ne kono. I taata futuu kewo miŋ ye, baadiŋ futuwo le be i la lasiloo kono. Bari a ye ite le prefer pour ka i futuu. Bii wo keta ɲaa, i ka sunkaŋ jeŋ ne taa wo to. Sunkaŋo miŋ ka bori i duuma jee to. I la futuwo kono bee ka sunkaŋo je a jenjeŋo la. I maŋ appreciate. Because lasili doo le be jee diŋo maŋ lafi miŋ taa la. I ye diŋo jiibee i ye a sip. I maŋ daŋ noo ate to, i ye a niŋ a la musoo bee sip. Ɲiŋ society be faariŋ muŋ ne la? Konnanteyaa. Ɲiŋ society be lipariŋ wo le la. I lafita futuu la Samba dii niŋ a la moolu ye. Samba dii niŋ a la moolu kisikisi. Samba dii daajikoo korosi kendeke. Niŋ a ye jeene daajikoo fo, kabiriŋ a be i ɲiniŋ kaŋ, i si a loŋ ko jeene moo le mu a ti. So, n faamaa ɲolu la jamaanoo, niŋ i ye a je i la futuwolu barakata. I maŋ loo Johnson kuŋolu to. I maŋ loo ɲiŋ club bundaa daalu to jana. Ka a fo ko bal poussièreolu taata i benta wo nonsenseolu le kono jee. No. A seneyaata le paw. Wolu maŋ bitiŋ bitiŋ. Bari ɲiŋ jamaani ne kewo be i ɲiniŋ kaŋ. A ka jeene kumoolu fo, ka romantic kumoolu fo, niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a loŋ génération o le yamata. I mu moo fuuriŋo le ti. Moo fuuriŋo, kuu fuuriŋo ka diyaa wo le ye. Kewo ye naa naŋ a ye jeene kumoo fo i ye. I ye a accept a kaŋ. A ye i futuu, a ye i sindi. A be jeenoo la saatee kono, i ka muŋ ne kamfaa, my sister? Kunoolu minnu mununta, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Kabiriŋ a be i chase kaŋ, lasiloo miŋ ka dii i ye, a ye wo le represent i ye, i ye a accept wo kaŋ. A be jeenoo la saatee kono, i kana moolu batandi, haŋ keemaa be feeyaa la. Fo ite ye a accept lasiloo miŋ na duŋ, i maŋ wo loŋ. Fo ite ɲinata wo la le? Fo ite ɲinata wo lasiloo la le? I be ali chase la, i ka jeene kumoo fo ali ye. Ali ye soŋ, i ye ali futuu wo kaŋ. Niŋ a be cheating na saatee kono, n keemaa maŋ serious. Fo a maŋ jeenoo lasiloo le fo i ye? Kunoolu minnu mununta, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Ite miŋ ka dii ite ye, a be wo le fo kaŋ i ye kunuŋ i tuloo ye a moyi. A maŋ ke a dii Samba dii la, Samba dii ye a safee leeta to a kii i ye naŋ. No, ntelu te jee. I niŋ ate le jaakaariloota face à face. A ko i ye ko, you know, it's fine. I ye a miira ite i la paatoo no. Because musoo doolu bi jee, kewo miŋ ka dii a ye, i ɲanta wo le dii la a la de. Ite ka wo le fo rek, niŋ ŋa i muta. Niŋ ŋa i muta. N ko ɲiŋ, i ka ɲiŋ moyi le baŋ? I ka ɲiŋ moyi le? A la jaljiliŋ maamandi. I ka ɲiŋ moyi le? Mutu niŋ ite fanaŋ ye kewo yo, because muŋ ne mu, miŋ ka diyaa kewo ye, a ye wo le fo i ye. Ite fanaŋ, niŋ i ye a loŋ ko i niŋ a wuluuɲaa maŋ ɲoo daŋ, a bee mu kiliŋ ne ti. Of course, i be a muta la a fee le. Minnu wuluuɲaalu maŋ muluŋ, wolu te futuu noo la ɲoo ye. Kee cakoo naata ka jeenoo fo i ye. A ka i hakiloo dandaŋ jeene kuwo to, i ka a muta a fee. A ye i sondomoo soso wo la, i sonta ka i sondomoo yele a ye. Futuwo taamata, a sitita, a be jeenoo la saatee kono, i ko ite ɲanta wo stop la wo la le. A mu miŋ ti, i ye wo le accept. Anduŋ ite mu miŋ ti, i ye wo le bundaa yele a ye. Ite ye a je le komiŋ ko ntolu le si a laa. Kewo kana jeene kumoo fucking fo i ye, a ye futuu wo kaŋ. Fo ite te a je la ko ɲiŋ mu jeenentuŋo le ti? A ye naa social media. A ko i ye i la nomba kii naŋ. I moo fuuriŋ diŋ, cem na ka daa sunkandiŋo. I ka taa i la nomba text a ye. Fo ite maŋ a loŋ ko i ye moo jamaa le la nombalu ɲininkaa ɲiŋ dulaa to? A futata ite la. Ite maŋ a understand ko ɲiŋ daajikoo le ɲiŋ ti ka i la nomba ɲininkaa. I moo fuuriŋ be ɲiŋ internet be cipiriŋ ko silipaasoo. I moo fuuriŋo, moolu ko, haa, ali ŋa diŋolu wuluu, diŋolu le baraka ka tambi ntolu ti. Ite baamaa ye muŋ diŋ siifaa le wuluu? Haa, ite le fuuta. Bii niŋ moolu ko i fuuta le, because ŋa fuu daajikoo le je i to, i ko kana n neŋ. Of course, fuu daajikoo le be jee, i be cipiriŋ everywhere. Ite ka ite chase internet, i cipta. Ka i futuu, wo maŋ koleyaa, i cipta. Niŋ be i bula la fanaŋ, i cip, ite la life bee mu cip le ti. Are you fucking sick or what? Bii kewo maŋ baraka. A maŋ baraka. Ka a soto a kendemaa, i be wirdoolu ke la, sadaa bondi, jakoolu bondi, i ye Ala kumandi. Wo te ke la lookuŋ kiliŋ Ala kumandi ti de. Kari saba, i ye Ala kumandi. Saliilaalu felenti, i be i la yankankati ke la futuwo to. Ite be ɲiŋ internetoo kono, i be rancayaa la ɲiŋ dulaa to. Itelu ko i bi naa kee kendoo soto ka tambi minnu be sali kuloo kaŋ ka Ala kumandi every day. Musoo doo la neecoo mu saloo le ti. Wo la futuwo bambanta jaŋ ne. Ite moo fuuriŋo be ɲiŋ internetoo kono. I ko itelu bi naa kee kendoo soto. Kee kendoo soto, wo le mu ɲiŋ jeene kuu kaccaa ti ka i futuu wo kaŋ. Are you fucking sick or what? I la faanoo kono wo le tolita fo? Kewo ye naa naŋ, a ye i dada dulaa nonsense siriŋolu to. Kewo paree ɲaa, a ka a tandi i la ko a maŋ baraka. Musoo, kewo doolu bi jee ka i paree. Niŋ i ye i paree ɲaa je, i ka a loŋ ko ɲiŋ mu i paree. Cosaanoo paree nte ɲiŋ ti. Ala ɲaasilaŋo paree nte ɲiŋ ti. Ɲiŋ na ɲiŋ paree, n ka ɲiŋ jiibee ɲaameŋ, ɲiŋ ka i paree duniyaa le. Kewo miŋ ye duniyaa ɲiŋ, niŋ i ye a paree ɲaa je, i ka a loŋ ko musoo diyaata a ye le. Niŋ i futuuta wo, i be bataa la le. Because a paree ɲaa ka a tandi le ko ɲiŋ mu doliŋolu le ti. A ka musoolu le batu ɲiŋ na. A ka musoolu le chase ɲiŋ paree ɲaa la. I ka kewo je a ka i sarse, ka i dadaa kuu. Ko a kana ite le toast. Fo ite maŋ a understand, a paree ɲaa ka kuma le fo i ye. A paree ɲaa ka saama le fo i ye. Kewo paree ɲaa, a be a daajikoolu kono le, musoo diyaa le ka finti a paree ɲaa to. Wo mu kiliŋ ti. Niŋ kewo niŋ i be kacaa la telefonoo kono, a ye jeene kumoolu bribe i tuloo kono, a be i hakiloo le kenkeŋ kaŋ. Pour que a faŋ ke ko ate le musoo muta kuu, ate le ka musoo pampa. Kabiriŋ ka ali, janniŋ m be ali jamfaa la foloo, aniŋ janniŋ i keemaa be i jamfaa la, a ka kuma jumaa le fo i ye? Ŋa a miira a ye i hakiloo dandaŋ. Ite ye a muta kee kendoo ti miŋ ye musoo buuɲaa, musoo respect, musoo valeuroo loŋ. Bii i be ɲaadii le? I maŋ tara fucking suffer kaŋ? I la futuwo fucking banta jaŋ ne. Doo la futuwo be baŋ kuwo le to. A ka i fucking motivate naa daa le la. Ali ali fucking expensive, man. I ye musu kewo doo je, a ka a la tubaabu duu le jaayi, a buka musu soto noo. Because niŋ a be Africa, a te musoo doo soto la miŋ be ko i siifaa. A la tubaabu duu le jaayi ka ite siti. Moo jamaa le be ɲiŋ tubaabu duu kono jee, ka taa internet le. Niŋ i taata internet, faŋo ye a loŋ ko niŋ i maŋ ɲiŋ tubaabu duu soto noo, i be Africa, i te ɲiŋ musu siifaa futuu noo la because of musoo la quality. I ye i la tubaabu duu le jaayi. Kabiriŋ a naata diŋ kiliŋ dii i la, woto a naata selite kaŋ tumoo miŋ naata ka ite ɲaasilandi futuu kuwo la. So saayiŋ ite ka a je le ko, futuwo m maŋ lafi ka a baŋ because n futuuta, ali n keemaa maŋ na time soto, cakoo le mu a ti. A be suulariŋ i la waatoo miŋ na, kabiriŋ a ye i sindi, a ye futuu juloo bula i kaŋo daa, a ye i siti. Ite buka maamaŋ noo, a hena a be baa koto, i ye a la saatee kono. Yes. Kewo miŋ lafita duniyaa le, a naaɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. A paree ɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. A diyaamu ɲaa niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. Niŋ a fintita naŋ musoo kaŋ technique i ka a loŋ ne. Ali ali kuŋolu fucking use. Ali ye n paree ɲaa jiibee. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ i ye a paree ɲaa jiibee i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ i ye a diyaamu ɲaa jiibee i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, niŋ a ka musoo wali naŋ i ka a loŋ ne. Musoo diyaata kewo miŋ ye, a diyaamu ɲaa le korosi. Janniŋ i bi taa i faŋ dii la a la. I ye wo le ke, i taata i jindi ɲiŋ family jawoolu kono. Musoo doo bi jee, wo siŋta le. Ali maŋ tanka la la. N baariŋ musoo taatolu miŋ maŋ futuu, ali maŋ Ala ye ali diimaa. Minnu be futuwo kono, ali maŋ i bo la jee. Bari futuu maŋ koleyaa. Kewo ye i sindi, i be a batoo la. Sanji kiliŋ saba rek, a ko i ko, haa, niŋ i ye dulaa doo je, taa wo to. I ye wo le ke musoo doolu la. I ka tara tubaabu duu jee, a ye futuu, a ye i sindi. Gambian musoolu faŋo minnu niŋ i keemaalu be Gambia, ali taa i la buŋolu kono yele. Ali ye a jiibee muŋ ne be jee. I be halaki kaŋ ne every fucking day. I keemaalu maŋ baraka. Jeenoo doroŋ, jamfaa doroŋ. Jeenoo, jamfaa, jeenoo, jamfaa. Wo doroŋ, saatee kono i be wo le la. Gambian musoolu minnu be Gambia, i niŋ i keemaalu be jee. Tubaabu duu kewolu, wolu le halakita bii. Ŋa wolu paak, wolu sa, wolu te dadaa noo la, wolu tiɲaata le. Wolu bondi jee, niŋ na moolu. Woy. Ali n bondi jee, fereŋ, ali ntolu bondi ɲiŋ kuwolu to. Tubaabu duu, Gambian kewolu minnu be jee niŋ i la musoolu. Ali taa wo musoolu la futuu buŋolu kono jiibee. Muŋ ne be jee? Jamfaa be jee, liparoo be jee, disrespectoo be jee, halakoo le be laariŋ wolu kaŋ. Wo le be laariŋ jee. Bari i be kamfaa la. Because n na ɲiŋ kumakaŋo i te diyaa, i te soŋ na ka a moyi. Niŋ i la musoolu be siiriŋ, niŋ i la musoolu be siiriŋ, nte be play kaŋ television to. Musoo doolu bi jee, wolu ka malu le faŋ fo la, i ka TV off le. N ko musoo doolu ka sii le faŋo. I ka n connect TV le bala. Saayiŋ tenteŋ moo jamaa be n jiibee kaŋ TV le to, my sister, my brother. I ka n lamoyi. Niŋ kewo be siiriŋ musoo bala, n be daajikoolu woto kaŋ ko tubaaɲoo. Musoo doolu ka comfortable. Fo labaŋ i ka volume o jindi woto, i ka n bondi jee. I ka n bondi TV bala. Parce que a fo caa, n maŋ tara comfortable. Samba i ka dulaa le maa, ka n malu le faŋ. Haa, because muŋ ne, neŋo lemu, kuloo te a la. Bari a ka tiɲaaroo ke. N ka dulaa doolu maa. Hani musoo faŋo fasita a keemaa la, a lafita ka a bula. A buka comfortable ka Samba D jiibee fo sooɲi ye baŋ. A ka TV off le. N bala faata Gambian kewolu le ko. Gambian musoolu le ko, minnu be futuuriŋ Gambian kewolu le be jee, nene maŋ taama. Wolu le be halaki kaŋ at this point in time. Wolu le be jee. Fuwaariyaa ka kewo dictate konoto le, fo a ka a la musoo jiibee faŋ, ka lafi ka a kaŋ kati. Wo kee siifaalu, faanoo diyaa le i bula futuwo la. Wolu maŋ muɲoo daajikoo soto de. Wolu maŋ keeyaa daajikoo soto de. Wolu maŋ soobeeyaa daajikoo soto ko n pareeta ka futuu le. Wo musu kuwolu le wolu muta. I be bataariŋ ne ko i lafita ka futuu, i futuuta. Within 3 months, i ka kibaaroolu moyi buŋ kono. Taa Gambian musoolu ɲininkaa, ali la buŋ kono i be ɲaadii le, my sister? I be a fo la ko n be daameŋ jaŋ. N teerimaa wo taa banta le. I se doo moyi, nte faŋo taa banta le. I si doo moyi, m be wo le kono at this point in time. I si doo je a lafita futuu la, a maŋ haaɲi. I be finti kaŋ, doolu be duŋ kaŋ, doolu be duŋ kaŋ, i be kumboo kaŋ, i ka kumboo kaŋo le moyi konoto. Gambian kewo halakita le. Hani GRTS n siita wo to, m be a fo la le rampant. Kendemaalu minnu be kono jee, wolu be a understand Samba Dika butaŋo be press. Hani minnu faŋolu fuuta, wolu be a loŋ na m be butaŋo be press kaŋ. Saatee bee buka fuu de. Kendemaa ka tara jee le. Bari jumaa le mu kendemaa ti, Ala le ye wo loŋ. Fooroo le be nte kaŋ. Musu wo musu be a la buŋ kono a maŋ happy, wo be a understand la Samba Dika ka miŋ fo. Kee wo kee kaafiriyaata a la futuu buŋ kono, wo be a understand la Samba Dika ka miŋ fo. Kee wo kee beteyaata, niŋ a daa jikoo maŋ tara a la, a be a la soo enjoy la le. Bari kewo doolu be kamfaa la, wolu be a understand la. So jumaa le maŋ a loŋ, jumaa le mu jumaa ti jaŋ? M bee le ŋa a loŋ Gambian kewo mu miŋ ti. Gambian musoolu be halaki kaŋ jee. I ka Gambian musoo je le fo a be futuuriŋ Gambian kewo, i bee be Gambia. A fasita a la musoo bulu. A ka a yankaŋ kati puru musoo ye si a je. A ka nonsense doolu ke a la jee futuwo kono, puru musoo niŋ a fasita a ye a kaŋo daani. Puru niŋ wo ye a kaŋo daani, i si a je ate si i niijii noo. Haa, m bataata le saayiŋ. Hee, janniŋ nte be futuu la, wo be taamoo taa la fo. Nte saayiŋ ka futuu. No, n te wo ke la. Ɲiŋ faŋo ka a bayi jaŋ bilaahi. A koleyaata. Niŋ Gambian kewo be a la musoo bula la, a ka a bula very nasty manner la. Gambian kewolu minnu be Gambia, i ka i bula in a very nasty manner, very dirty attitude. Wo be ɲaadii le? A ka a noji le. A si telelu off. Parce que a tara laariŋ faŋo faŋo, niŋ wo ka a be tele jiibe la, siinoo maŋ tara wo la baa, waati wo be tara telefonoo to be diyaamoo la, wo accuse kambaa kataŋo la. I niŋ kewolu le be kacaa kaŋ, ɲiŋ maŋ respectoo soto, i la feŋolu paake bo jaŋ, ko nte faŋo faata i la le. Woto, niŋ a be lafiriŋ ka musoo jamfaa, a ka nonsense le create, a ye problemoo sembendi wo kaŋ, puru ka musoo against wo la. Gambian musoolu minnu be jee, wolu bataata i la futuwo bala le, fo le baŋ saayiŋ, i niŋ i keemaa buka time soto de. I keemaa buka i la futuu siŋo dii i la de. I keemaa ka taa musoo doolu le nooma, niŋ a bataata, a bataata, a bataata, a ka naa a la bataa bondi wo musoo kaŋ, ka a kuyaa dundi jee to, ka a daa kuntu a la. Musu jamaa be laariŋ wo le kono. N tooɲaa le fo n faniŋ ye. Janniŋ i la futuwo be baŋ na. Hani Gambian kewolu minnu be tubaabuduu jee, doolu ka wo le ke i la musoo la. I ka tara feeyaa la saatee kono. I niŋ i la musoo be buŋ kiliŋ. I ye i daa kuntu i la musoo la. I faata i la musoo la. Bari niŋ any day bataa ye i muta, i ka taa i la musoo landi le. I ye a ke sex machine ti, i bo jee taa. Gambian kewo doolu be wo le ɲaama i la Gambia jee to. I be bataariŋ wo dulaa to. I ye naa moyi i ka a fo ko haa, i ye a loŋ, musoo baamaa be a fo la ko haa, i muɲa jee, i ye a loŋ futuwo mu muɲoo le ti. Futuwo mu muɲoo le ti de, i be muɲa la jee le. I si naa doolu moyi i be a fo la ko i muɲa, i si a je diŋo le baraka, ali moolu dahandi. Futuwo buka diŋo barakandi. Ŋa ɲiŋ fo le, ali ka ali te moyi la, ali be moyi la le. M be ɲiŋ fo la loud and clear. Futuu buka diŋ barakandi. I ye a moyi le. Niŋ moo wo moo ka i blackmail ɲiŋ kuwo la, i be i la time wo ɲiŋ kee fuuriŋo, ɲiŋ kumakaŋ siifaa, i be wo le taa la ka i motivate ka i sindi wo dulaa to. Cagoolu diŋolu barakata jaŋ ne. Ɲiŋ dulaa foo ka diyaa m bulu baake. Caga diŋo barakata jaŋ ne. Silakandiŋo barakata jaŋ ne, miŋ baa maŋ ke cagoo ti. A rimbaa papaa diŋolu barakata jaŋ ne. Hani wuloo miŋ mu wuloo ti, moolu ka wuloo maluyandi. Wo maŋ ke hadamadiŋo ti, a ka mooyaa fahaamu. Muŋ ne ye wo dadaa? Futuwo le mu? Communication is very important. I diŋo communicate a ye beteyaa. Futuu buka diŋ barakandi. Ala ye futuwo tunkaŋ muŋ ne la? A ko ali wuluu konoto, ali kana wuluu banta. Wo le mu futuwo la kummaa ti. Ali tara jee le, ali ye n daani feŋ feŋ na ŋa a dii ali la. Niŋ ali be futuwo kono, ali ye Ala daani feŋ feŋ na, a meeta wo meeta a be ali so la a la le. Bari minnu maŋ tara futuwo kono, fo m maŋ wolu diŋolu je barakata jaŋ? Fo wolu diŋolu maŋ wuluu banta le? Wolu diŋolu wuluuta banta, bari i be soobeyaariŋ karambuŋo to, dookuwo la, ka biloolu joo. Doolu diŋolu keta misilime baalu ti jaŋ, anduŋ wolu maŋ wuluu futuwo kono. Niŋ a ye a tara futuwo ka diŋo barakandi le, diŋ wo diŋ ɲanta wuluu la futuwo kono, Ala ye wo loŋ ne. A be a topatoo la kabiriŋ alikiyaama, a te a fo la baa niŋ faa le ye ali a kuluu. No, because futuwo la neecoo topatoota le, a ka diŋo barakandi le, a be diŋo topatoo la kabiriŋ alikiyaama, diŋ wo diŋ futuuta futuwo kono, hani i maŋ i faŋ batandi i la kuwo la, i be beteyaa la le. Bari muŋ ne Ala ko ali a kuluu? I wuluuta banta wo, i diŋo kuluu. I wuluuta konoto le wo, a kuluu. Hadamadiŋo faŋo niŋ a siita a la buŋo kono, lamoyi de, lamoyi niŋ hakkiloo la. Ite niŋ nte, daajikoo miŋ be ntolu la, daajika salteeriŋolu. Est-ce que i be soŋ na i diŋo aniŋ n diŋo i futuu n siifaalu ye baŋ? Ite mu miŋ ti i la buŋo kono, i ye i faŋ loŋ ne. I la daajika sunkandiŋolu to, i la ɲiŋ Ala sooki daajikoolu minnu be i bulu i la buŋo kono, because hadamadiŋo bee le kulloo soto. I ye a loŋ i be soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye? Kabiriŋ i ye wo loŋ ko ite maŋ lafi i diŋo ye futuu i siifaa ye, Fo wo dammaa maŋ ke karaŋ konkondiŋo ti miŋ banta ka a je komi i ɲanta i diŋo kunu la le, a kana i daajikoo taa. Ala ye moo wo moo tuŋ ka naa i sindi i la buŋ kono, i ye a loŋ ne mu miŋ ti. Ite te soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye. Wo dammaa is enough ka a je ko i wuluuta konoto, i wuluuta banta, kuluuroo ɲanta le. I ye i diŋo wuluu futuwo kono, i diŋo kuluu. I ye a wuluu banta, i diŋo kuluu. Daafeŋolu moolu ka i bondi naŋ wuloo kono, moolu ka i kuluu, i ka mooyaa fahaamu. Tubaaboolu fele ti ka diŋolu buruntu, i buka futuu, diŋolu fele ti ka taa school, i ka jii, i ka taa kabiriŋ i dindiŋ ka taa school, fo i keebaayaa, i be taa kaŋ school. I ye dookuwolu ɲini, i ye biloolu joo, i la accountolu be faariŋ kodoolu la. Wolu maŋ wuluu kono, wolu barakata. Bari i ka ɲiŋ taa le, i ka a fo ko a futuwo bari i si a je i diŋo ye baraka, i diŋ kendoolu soto jee. N ko, Ala ko n kana wuluu siloo kaŋ, a ko ŋa wuluu konoto. Niŋ kewo maŋ baraka, a bula. Niŋ keemaa maŋ baraka, a bula. A be jeenoo la saatee kono, you know it. A baamaa maŋ lafi i la, you know it. A niŋ a baamaa ka kafu, i ka i ke against, you know it. Siinaamaa bi jee, a niŋ wo le mu teeri ti, a niŋ ite maŋ ke teeri ti, you know it. A niŋ a dookoomaa ɲolu ka kafu ka i ke kele, ite, you know it. Siinaa ye wo le fonku baake, miŋ ye a loŋ ko wo le mu first musoo ti, ite miŋ mu maaɲoo ti, a maŋ i appreciate, you know it. Ite miŋ ye a loŋ ko mu maaɲoo ti, a ye ite le appreciate, musu keebaa bi jee, a maŋ wo appreciate because a ye a je le ko saayiŋ feŋ te wo bala, a suulata miŋ na. You know it. I kana a fo ko sii jee diŋo la kuwo kaŋ puru diŋo le baraka. Feŋ wo feŋ topatoota alikiyaama, niŋ a ɲanta baraka la, a be baraka la le. Because Ala le ka niyo dii. Ɲiŋ feŋ siifaalu la topatoo is so special. Hadamadiŋo niyo, Ala ka wo topatoo le. Ɲiŋ futuwo ka diŋo barakandi. Teŋ duŋ moo wo moo wuluuta ɲiŋ futuwo kono, Ala be a tekeyaa la le. Muŋ ne Ala ye moolu daa, a ye futuwo daa? Ala se korika a la futuwo tekeyaa ka blessing fandi jee ka diŋo wuluu futuwo kono, anduŋ a ye futuwo tekeyaa, diŋo tekeyaa konoto. Bari a ko i wuluu konoto, i ye a kuluu. Anduŋ Ala ko ali kuluuroo ke. Muŋ ne ye a saabu niŋ a ko ali kuluuroo ke, ite te a je noo la ko niŋ Ala ko ali kuluuroo ke, woto niŋ n maŋ kuluuroo ke, muŋ ne be ke la resultoo ti? It's easy. Ala ko ali kuluuroo ke. Hani a maŋ a fo niŋ ali maŋ kuluuroo ke, ɲiŋ ne be ke la. Niŋ a ko ali kuluuroo ke, ite be a understand le. A ye opposite le fo, ali kuluuroo ke. So a maŋ jari a fo ko niŋ i maŋ i diŋo kuluu, ɲiŋ be ke la teŋ ne. A kuluu, i si a je a ke teŋ. A maŋ wo fo de, a ko ali kuluuroo ke. A ye kuluuroo ke. Wo kuluuroo le ɲanta ke la. I kana a fo moolu ye ko, haa, futuwo ka diŋolu barakandi, futuwo ka diŋolu barakandi. Futuwo ka diŋolu barakandi. Hani ɲiŋ saloo n ka miŋ ke teŋ de. N ka n na saloo ke, muŋ na hani saayiŋ ŋaniyolu be sunkandiŋ. Haa. N be live Facebook right now. N be live Facebook. N ka saloo ke. Ŋaniyolu be sunkandiŋ. Saloo ye muŋ ne faliŋ n na daajikoolu to Gambia? A beteyaata le ŋa taa kaburoo kono. A beteyaata le puru ka Ala suuteyaa la. N ka a ke Ala le ye, bari n be Ala batoo la. N ka sali ko bisoo, ŋaniyolu tolita wo le ɲaama. Woto saloo ye muŋ ne ke moofiŋ kundaa ye? Ali ka ɲoo ɲininkaa, saloo ye muŋ ne ke ntolu ye? A beteyaata le ŋa sali. Because junuboo miŋ be n bulu a siyaata. Ŋa miŋ dookuu a siyaata. I baamaa ye miŋ dookuu a siyaata. N baamaa ye miŋ dookuu a siyaata. I faamaa ye miŋ dookuu a siyaata. N faamaa ye miŋ dookuu a siyaata. Moofiŋ kundaa ye miŋ dookuu ŋaniya sunkaŋo to a siyaata. No matter how good you are, i mu eviloo ti moo doo la life kono. Yes. N na alifaalu se beteyaa ɲaa wo ɲaa, i mu ɲoo la eviloo ti ɲoo doo ye. So, tuma la miŋ na moofiŋ kundaa, n ka sali, n ka sali, n na haajoolu buka jaara, n be sali la le de, because ŋa miŋ dookuu, ŋa miŋ ke jaŋ a jawumaa a siyaata baake. Fo n se sali. Ali ŋa sali. Ali ŋa sali. N ɲanta sali la le. N be sali kaŋ. N daajikoolu be sunkandiŋ. Saloo maŋ n daajikoolu dadaa noo, i ko n diŋolu, ŋa wolu bula wo ɲaama. Futuwo le be a dadaa la. My sister, i keemaa niŋ a maŋ baraka, a fucking bula. I keemaa niŋ a maŋ baraka, a bula. I la parentsolu, i la ɲiŋ bitaŋolu, niŋ i ye a loŋ any day ko i keemaa niŋ ɲinnu be kuu kiliŋ ne, bo jee. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye, bo jee. Niŋ i maŋ bo jee, i siŋo be samatoo miŋ kono, a ye detoo miŋ ke, ite le wo loŋ. Bitaŋ jawolu le be jee. Kewo maŋ ite la value je. Kewo maŋ lafi i la. A ye musu kutoo miŋ futuu, a ye wo samba naŋ, a ye wo le fonku saayiŋ, a ye ite dump. I niŋ a ye diŋo le soto, wala niŋ a ye i dump. Woto a ye ite loŋ ne tumoo miŋ na, a loŋ ko jawo ke n fasiita i la kuwo la, a ye i bula le ka musoo doo naati. A ye family convince puru ka wo musoo ɲiŋ accept naŋ, ite be duuma jee, ite be suffer kaŋ. Saayiŋ moo buka campaign ke, moo buka karte fayi i ye. Ite maŋ party member soto saayiŋ, you are alone there. Bitaŋ jawoo niŋ i niŋ wolu benta i maŋ a enjoy, finti jee. Kewolu be jee le minnu ye a loŋ ko la life be kuuliŋ ne. Futa wolu kaŋ, wolu ye futuu. Bari wo fanaŋ life kuuliŋolu sotoo be koleyaariŋ ne saayiŋ. Kewo, kana a la bunjambaa je de. Kana a la motoo je de. I batu foloo de. I ka taa i faŋ samba daameŋ to. Anduŋ a siyaata musu kundaa baake minnu ye a loŋ ko i maŋ ke virginolu ti, i ye kewolu loŋ ne. Wolu le ka taa i la life waafi in a cheap price. Dankoo rek i be tubaabu dii la, fo ka n futuu le. Ok, no problem. N na sila ɲaatonkoolu felenti. Woto ali tara telefonoo kono kacaa la ka jeene kumoo fo, ali be ɲiŋ telephone sex bee la. Luŋ wo luŋ telephone sex, luŋ wo luŋ telephone sex. I ye a jiike le ko futuwo ite be happy la jee le. But fo futuwo siti. Fo niŋ i ye i faŋ sutura, because ntolu faŋo niŋ n tuloo diyaata baake, m be maakaŋo moyi la jee. Futuwo be siti within 3 months, m be maakaŋo moyi la. Yes. Futuwo be siti, m be maakaŋo moyi la. Doolu futuuta le, a maŋ mee. My sister, doolu be n jiibee kaŋ jee, i futuuta, a maŋ mee. 6 months a maŋ a baŋ faŋ. Doolu 1 year a maŋ a baŋ. Gambian kewo 3 months a ka faliŋ. Yes. A futuuti jaŋ, i be miŋ konti la, i ye a fo ko haa, n keemaa, a maŋ faliŋ within 3 months. Doolu faŋolu faŋ, niŋ i tambita 3 months, 6 months wo buka maa, i buka i kibaaroolu moyi. Puru a ye faliŋ a sooneyaata. A ka i futuu le, a ye sindi, a ye futuu juloo bula i kaŋo daa. A ye bula paakiriŋ. Gambia n na musoolu minnu be jee, ali i ɲininkaa n na futuwolu kono be ɲaadii le. N na musoolu be suffer kaŋ ne Gambia at this point in time. Ntolu minnu ŋa i futuu faŋ, i buka n soto telefonoo to a ɲaama. Ŋa n daa kuntu doolu la, ŋa doolu sink. Yeah. Ŋa doolu sink. So, i ye ke kuu baake ntolu la kuwo to. Yes. Kewolu be jaŋ ne i be jeenoo la, niŋ i ka beŋ tenteŋ i be jeenoo la saatee le kono dulaalu to. I la musoolu be Gambia be suffer kaŋ jee. Yes. Musoolu faŋolu minnu be Gambia, niŋ i keemaalu be jee, ali i ɲininkaa, i la futuwo be ɲaadii, i be suffer kaŋ ne. Yes. So jaŋ puru i ye Gambian kewo soto barakariŋo, koleyaa le mu wo ti. N maŋ a fo a te keeriŋ de, a be keeriŋ ne de. Bari ɲiŋ jamaanoo, i buka a feeyandi ko, doolu be jee le a beteyaata, doolu maŋ beteyaa. No, n tambita wo stage la le, a bee corrupt. I ye dantantu jee. A bee corrupt, i ye dantantu jee. I ye moo wo moo je a ka a faŋ sexyndi, wo le faŋo halakita a bee ti. I ye moo wo moo je a ka a faŋ handsomendi, wo le halakita a bee ti. I be busy in social media ka number collect, number collect. I be number collect la doroŋ. Musoolu be i bulu. I be number collect la doroŋ. I be i la musoolu la kuwo le jindi la, i be doolu jamfaa la, i be doolu naati la. Haa? Waati doo i ye family jiibee niŋ i fasita, musoo be jee. Bari hadamadiŋo ka tiɲaa le, no matter how good you are, when you stay long, you'll be spoiled. Comme Lumumba ɲolu ka miŋ fo. I beteyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i meeta jee rek i be tiɲaa la le. Musoo doolu be jee i be siiriŋ futuu kundaa le. Waati doo seetaanoo ka naa le, aniŋ dookoomaa fuloolu minnu ye a loŋ ko i bota kono kiliŋ, wolu ka problemoo soto waatoo doolu. Aniŋ wo problemoo, wo ka wolu wati le. Bari a maŋ dulaa kiliŋ ne wati. Moo miŋ naata aniŋ ntolu maŋ wuluu, niŋ wo be ntolu kono, niŋ n niŋ a takita ɲoo la ka garaawu le. So musoo miŋ ye a loŋ ko a be futuwo la wandi koridaa kono, aniŋ brothersolu doolu takita ɲoo la, sistersolu doolu takita ɲoo la, waatoo doolu jina ɲimmaalu maŋ tara jee. I taki mulunta ɲoo la, wo taki muluŋo ɲoo la, wo keta big problem ti family kono jee. Saayiŋ i lafita ka wo musoo bayi ka wo fintendi, ka taa ka musu doo samba naŋ koteke. I ka kewo doolu je le, i la jamfaa be i to le. So family, i lafita ɲiŋ musoo bula le. I ye family reactiono jiibee. I niŋ family bulata kuu kiliŋ. Kewo be tubaabu doo, a niŋ family ye jamfaa siti ɲiŋ musoo kamma, i lafita ka a bula puru ka doo naati. Hani i maŋ a bula faŋ, i be musoo doo samba kaŋ naŋ. So family be musoo doo samba kaŋ naŋ, kewo ye a duŋ family bulu, family ye a muta kewo fee, i be sawaririŋ wo kuwo la puru ka musoo ɲiŋ samba naŋ. Wo musu doo miŋ be siiriŋ jee foloo ɲiŋ, wo ye a understand komi. Yoo, a maŋ jari ŋa react. But family faŋo, ŋa a je le komi i be kontaanniŋ wo musoo doo la naa la, you know. I be kontaanniŋ. Of course. Niŋ family be snake daajikoo samba kaŋ naŋ, you can feel it. Musu jamaa ɲaa ka a je le tenteŋ paw kenoo to. Snake daajikoo. Ŋa a loŋ n na ɲiŋ number miŋ be n na page to bii. Kee jamaa be n call la naŋ ne ka n text with fake number. Ka a tandi n na ko miŋ ko itolu ka tara siiriŋ jaŋ, a be nonsense diyaamoo la. A te kunne to. Yes, i ka wo le ke, i ka n na number collect n na page to jee ne, i ka n inbox naŋ. Ŋa bo jee ŋa taa musoolu kaŋ minnu be futuuriŋ Gambia. I keemaalu be jaŋ. I keemaalu ye i call one day rek ka a fo ko, haa, niŋ i ye dulaa doo je, i ye taa wo to. You know, nte daal, you know, nte maŋ naa waati kalamuta, you know. A lafita i jamfaa la broad daylight. Yes. Tili kuntee, i ye musoo doolu jamfaa le paw kenoo to. I ye kuu ke wolu la. I ye wolu jusoo kono busu le, i ye kookiloolu wafu i konoolu kono, i ye paak. Ka a tandi ko koloŋ kenseŋo ye taa. Wo be ɲaadii le? Kewo be jaŋ, a ye musoo jiibee internet, a ye a futuu. Ali ka bula ɲiŋ internet futuwolu kono. Minnu bulata ɲiŋ internet futuwolu kono, i maŋ i keemaalu je foloo. I be suffocationo miŋ to. I dammaalu be wo so enjoy la jee. Ŋa ɲiŋ fo ali ye. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le. Ka kewo je internet because of a ye i paree la kaapoolu pes. A ye ite safee dulaa la, a ko ate lafita ka ite futuu le, a bi naa la le. Sulakankoolu ye wo siloo ɲiŋ taama. Kabiriŋ ɲaatonkoolu ye wo siloo ɲiŋ taama tumoo miŋ na, i taata ite futuu, i ye ite sindi wo ɲaama, i be siiriŋ jee ko ite ka wo kewo batu le. Futuwo doolu banta. Telefunoo le ye a baŋ. Ali ɲiŋ telefuni kaccaalu stop. Ali be ɲiŋ telefuni kaccaa la suutoo. Ite, futuwo doolu la baŋo faŋo keta ɲaa. Bari janniŋ n bi taa wo to foloo, n batu. Musoo doolu be jee, wolu siita le sanji 500. Keemaa be Europe. I ye a je le niŋ kewo be musoo jamfaa la, anduŋ a la musoo be Africa. Bata ŋa ɲiŋ dulaa fo, i ye a understand, wo le be jee. Niŋ kewo be jaŋ a ye i futuu, internetoo tooyaa la a nene maŋ naa. Niŋ a la communicationo talaata, i si a loŋ ko moo doo le be a bala, Woto a ye moo doo le soto Gambiya jee to, ate la jeeroo to, miŋ ɲiiɲaata ite ti, sexyta ite ti. Woto a ye moo doo le soto tubaabuduu jee, a lafita miŋ futuu la. Woto a maŋ i koyi moo doo le ma ko musoo doo be a bulu, anduŋ wo be pareeriŋ ka futuu a ye le, so a lafita ite bula la, wo kana ite tara jee. Do you understand? I maŋ understand? Musoo doolu be jee, kewolu ye i futuu internetoo le kono. Internetoo le keta sababoo ti ka i futuu. Musoo doolu be jee, i naata Gambiya le, i ye i meet, i ye i futuu, i ye i sindi, kewo murunta naŋ. Bari a jamaa baa ka ke muŋ ne ti, internet life. I niŋ kewo be social media, a ye i futuu, a ye i sindi jee, a taata a ye i visit, a murunta naŋ, woto a ye i futuu internetoo le kono, a be jee, i niŋ a maŋ ɲoo je foloo. Niŋ i niŋ wo kewo la communicationoo be beteyaariŋ nuŋ janniŋ a ka i futuu. Futuwo sitita, ali taata ɲaato, potoo mamanta jiyo kono. Communicationoo talaata, saayiŋ i buka a soto noo ko nunto taamoo naa be ɲininkaŋ. I ɲanta a loŋ na le ko wo kewo ye sunkutoo doo le soto a bala jaŋ, a niŋ miŋ ka rimba papaalu ke, woto a ye musoo doo le soto, a lafita wo le meet la, a la feeling transferta wo le kaŋ. Woto a be musoo doo le chase kaŋ, bari wo maŋ lafi musu fula kuwo la. A maŋ soŋ i koyi la wo ye. A ye ite la kuwo nundu wo la ko musu te ate bulu. So a be ite bula kaŋ ne puru wo kana naa i tara jee. Woto a ka a tandi wo la ko a nene futuuta le nuŋ. Wo ye a tara futuwo be jee le at this point in time. Woto a ye musoo doo le je internet miŋ lookuu te ite ti, woto ate la jeeroo to, wo le sexyta ite ti. Wo musoo ɲiŋ wo be Gambiya jee le to. A lafita wo le futuu la puru ka ite bondi. But komiŋ ate la karoo la, ate daa ye a duŋ ne, ate korontota le. So a ka ite je le komiŋ n korontota ite la le. So a lafita i bondi la. Wo le ye a sabu musoo doolu ka i call le, ka a tandi ko, listen, nte maŋ lafi ka i la junuboo soto baake noo. Haa, i ye a loŋ futuwo fanaŋ ka tooɲaa la, n maŋ lafi i la junuboo soto, nte be tubaabuduu jaŋ, n maŋ naa waati loŋ foloo. So niŋ i ye dulaa doo je, maybe i si taa, nte si yamfa i ma noo. Tooɲaa n lafita i la naŋ, bari n lafita le puru ka i bula. Niŋ i ka a ko noo n be sii la ŋa i batu, feere te jee, a téléphone ka a push, a ka a push muluke. Because a maŋ lafi wo ndoŋ, wo ye kana a ma. A lafita wo futuu la, wo ye opportunity yele a ye. Bari a la jeeroo to ko wo ndoŋ, niŋ n maŋ n na time taa, musoo mu marchandise le ti, kewo doo le bi naa a kamma la. Wo ye a tara a kuŋo fucking kono, wo jamfaa le, wo bee tabi. Niŋ wo nteŋ kee doo le bi naa wo kamma la, a lafita ite bula la. Bari niŋ a ko a be i bula la, soŋ a ye i bula. Niŋ a ye wo futuu a ye a sindi, wo fanaŋ be baŋ na le. Because muŋ noŋ, i niŋ ɲamoo le taata, sisoo ye miŋ tabi. Wo le sabu kee jamaa bi jee, feŋ feŋ maa buka baraka. I ye musoo le bula nasty maanaa. Niŋ i ye a je keemaa ye i bula, communicationoo talaata i niŋ a teema tubaabuduu sansaŋ kono jaŋ, my sister, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ala ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Nte maŋ ali keemaalu nondi. Kee wo kee musoo sindi suwo kono, billahi, wallahi, tallahi, i ye musoo futuu i ye a sindi suwo kono. Kewo be tubaabuduu jaŋ, woto a be bankoo doo kaŋ. Bari ali ŋa tubaabuduu fo. A be tubaabuduu kono, ite be Afrika, i futuuta a ye. A be i ɲininka waatoo miŋ na, communicationoo be 5-5. 50-50. 50-50. 50-50. Kuwo bee be beteyaariŋ. A ye i futuu, a ye i sindi, potoo mamanta jiyo kono. Communicationoo talaata. I buka a soto nuŋ ko nunto. Kuwolu saŋarata. Niŋ i niŋ a be diyaamoo la sonko. I'm sorry. A be musoo doolu la kuwo to, a la feeling transferta le. Niŋ kewo la feeling transferta, a ye musoo miŋ futuu kuta ke, a la kuwo be diyaariŋ wo musoo, musoo la kuwo be diyaariŋ, a kuwolu be level niŋ, a be surumbalaŋ. Niŋ kewo ye i futuu a ye i sindi, kuwolu yelemata. Gambian kewo la, ɲiŋ ne mu a la best yelemoo ti. The best key about us. Niŋ n yelemata doroŋ, a loŋ ko n be musoo doo la kuwo to. Woto n na feeling ne transferta. Woto ŋa musoo doo le chase, bari ŋa n nuwaa a ma le. N maŋ lafi a tandi la ko musu doo le be n bulu. Woto ŋa musoo doo le soto nte la jeeroo to, wo le sexyta ite ti. N lafita ite bondi la ŋa wo sindi, woto n be musoo doo le samba kaŋ naŋ. Gambian kewo niŋ a yelemata, musu kuwo le ye a yelemandi. Gambian kewo buka sii la kuwo ye a solve, a give upta. A buka ke wo ɲaa, ate maŋ wo daajikoo soto. Komi ŋa sii la kuwo ye n solve, bari hani saayiŋ n be stayriŋ n na futuwo kono. Gambian kewo buka ke wo ɲaama. M bee lem kewo. Ka a fo ko i la kuwo le n solve, saayiŋ nte faŋ n be lanfuriŋ n na futuwo kono, bari sunkutu te n bulu, n ɲaata musu doo kaŋ. Wo te jee, m buka wo ke. Musu wo musu be futuwo kono, i ye a je i keemaa i maŋ a manankuŋ noo, feeling be transfer kaŋ ne. A datita yelemoo le, i si a loŋ ko a be musoo doo la kuwo to. Woto a ye musoo doo le soto, a maŋ i koyi wo ma ko musu doo be a bulu le. Woto a ye musoo doo le soto, a ye a faŋ lanfundi le ko a maŋ happy ite la futuwo kono because ite la problemoo le siyaata. So a ka i tiɲaa wo yaa. Puru wo kana kana, woto wo si sawara futuu la a ye. Woto a ye musoo doo le soto ate la jeeroo to, ko wo le sexyta i ti. Niŋ musu koyi kuwo le ka diyaa i ye, i be futuuriŋ kewo miŋ ye. Niŋ i koyita le, a loŋ ko musu koyiriŋo, A ye doo le soto. Niŋ sex kuwo le miŋ be komiŋ ko i baloo le lookuuta. Niŋ a ye futuu wo le kaŋ, ite ka a loŋ ne ko kewolu ka naa nte la structure le nooma. I si a loŋ ko a ye structure joo le soto, miŋ ɲiiɲaa te i taa ti. Niŋ a ye a tara ite mu baalamaa le ti, woto i fitta le, i sexyta le, ɲiŋ body fitness le, woto ball structure le be i la. I si a loŋ ko a ye doo le soto. Ke wo ke ye musoo futuu, woto musu wo musu futuuta ke wo ke, wo kewolu ɲiŋ janniŋ wo kewo be i futuu la, kewolu minnu be ka naa, i bala jaatoo bala, ite ka a loŋ ne ko ɲiŋ ne ka kewolu kumandi. So my sister, i keemaa ye i futuu, a ye i sindi. Communication o talata i niŋ a teema, i buka a soto noo. Waati doo a ka a fo ate ka taa dookuwo la, saama a lafita i la le. A niŋ musoo doolu ka kaccaa. Woto niŋ a be kaccaa kata kaŋ, a ka i sonkandi. Kabiriŋ a be i chase kaŋ, a buka sonkoo miŋ ke i la. Niŋ a ye i futuu, a ye i sindi, a ka naa wo sonkoo naati. I ka a soto telefonoo to nuŋ kunuŋ janniŋ a be i futuu la. A ye i futuu, a ye i sindi, saayiŋ i buka a soto wo ɲaama. I ye faliŋo je i keemaa la kuwo to. A be musoo doolu la kuwo to, woto a ye i nuu musoo doo le la, ka a tandi ko ate maŋ tara futuwo kono, woto a lanfuriŋo taata musoo doo le koto ko ate maŋ tara enjoy kaŋ, woto musoo doo le be Gambia, a lafita ite bondi la ka wo samba naŋ, woto a be maaɲoo kuta ɲinoo la pour ite kana semboo soto ka a challenge noo, pour que ite press duuma ka wo laa i toŋo kaŋ ka i kankati. Gambian kewo ɲiŋ daajikoo le soto. A maŋ daajika doo soto miŋ be komiŋ ka a fo ko, haa, n bataata i la le noo, seetaŋ yaa kuwo, n lafita le ŋa ɲiŋ feŋ. Wo nteŋ de, Gambian kewo niŋ a yelemata a be musu kuwo le to. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ nte ka a fo ko beat around the bush ka i kali woto, Ala faŋo doo, a domaŋ domaŋ i daa kono kana kabari kabari. Ŋa i loŋ ne. Ŋa ɲinnu loŋ ne. Ŋa ɲinnu loŋ ne. Nte la kuwo te diyaa la i bee de. Doolu be jee wolu they enjoy my show. N ka wolu leemaari le faŋo, they still love me. N ka i leemaari le faŋo. Doolu ka n call ka fo, bari Samba de bii i maata n na le. N be ɲaameŋ, i la kuwo diyaata n ɲe, because n be ɲaameŋ i ka wo le fo. Doolu be jee ka bari kana n samba internet. N ka i leemaari le. I bee te lafi la n na, but i bee te n koŋ na. Ŋa i loŋ ne. Ŋa i loŋ ne. Ŋa ɲinnu loŋ. So miŋ be jee, moo wo moo ye a je i keemaa falinta, kana taa mooroolu yaa jiibeeroo la. Samba de ye ɲiŋ miŋ faŋ fo, n faŋ te saayiŋ ne faŋ ŋa kuruŋolu jiijaa i ye. Ŋa faŋ maŋ jiibeeroo ke saayiŋ teŋ. Ɲiŋ ne be jee. I taata daa wo daa, ŋa miŋ fo, niŋ mooroo maŋ wo fo, a be kuma le fo la miŋ maŋ soto. Ɲiŋ ne mu the perfect, aniŋ i be jaŋ ne siisoolu kono, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Billahi, wallahi, tallahi. A te tara la jaŋ miŋ si a fo ko, haa, Samba de i ka a fo ɲaameŋ wo nteŋ. Ŋa a bee le landi i ye kenoo to. Ɲiŋ ne mu. Ɲiŋ ne mu. I taata daa wo daa, niŋ i maŋ a soto ŋa miŋ fo i ye, perfect. Moo wo moo ye feŋ kafu jee, a ye a tiɲaa le, moo wo moo ye a lesindi, a ye a tiɲaa le. Ɲiŋ ne mu Gambian kewo daajikoo ti. So kana sii i ye i keemaa je a yelemata, i ko, haa, because i ye a loŋ, m maa loŋ a yelemata le saayiŋ, m maa loŋ fo ŋa kuu de ke a la miŋ ye a dimi, m maŋ feŋ ke a la. My sister, a be musu doo le samba kaŋ na waayi. Woto a lafita i jamfaa la le man. Woto a ye i loŋ ne man. Anduŋ dintiyolu le bataata. I ye diŋo soto. I niŋ Gambian kewo be futuu kaŋ ɲoo ye, i diŋo miŋ be i bulu a diŋ te wo ti. Ŋa taa fo ɲaato. Fo a ye diŋ kiliŋ dii i la doroŋ, a be yelema la le. Anduŋ minnu ye diŋolu soto, wolu le faŋolu be difficult situation. Because kewolu minnu ka naa, fo i lafita le, fo i maŋ lafi le, ite maŋ wo loŋ. Yes. Anduŋ wo dintiyolu ɲiŋ, wolu jamaa baalu be jee, wolu buka balaŋ musu fulanjaŋ ɲinoo la. Because i te balaŋ na. Because i ye a loŋ ko kati n be futuuriŋ miŋ ye, wo diŋolu te ɲinnu ti de. So, nte te wo against noo musu fulanjaŋ ɲinoo la. Wolu faŋo la a buka diyaa i ye, bari i be muɲa la because a beggar has no choice. So, kewo ka wo daajikoo le taamandi wolu koo kaŋ. Kutamaalu minnu be jee, i nene maŋ futuu, niŋ i ye wolu futuu, i ye i samba naŋ. I ka a je le ko ɲiŋ ne mu i la futuu foloo ti. Niŋ i ye a baŋ jaŋ, i fanaŋ si futuu faŋ taarikoo soto. Wolu ka doolu dictate kono, wolu buka lafi i la futuwo le baŋ. I ye doolu samba naŋ i ye a laa i kaŋ, Gambian kewo kaafiriyaata le. Gambian kewo kaafiriyaata le. I ye musoo doolu kumandi wo le ɲaama. I ko ŋa i kaŋo le dii i la. Nte be daameŋ saayiŋ teŋ, komi m maŋ lafi, nte be tubaabuduu jaŋ, m maŋ lafi n hakoo domo. I ye a la time o bee waste. How many years musoo be siiriŋ a ka i batu? I ye a jamfaa. I taata daa wo daa, i te succeed la. I be saki la, i be bataa la. Because a ɲamoo le mu. Aniŋ i ye wo futuwo ɲiŋ siti blackmail le kamma. Aniŋ jikoo. Kewolu be n kono minnu ka hemem. Hemem kuwo diyaata wolu ye le. Hemem kuwo diyaata kee jamaa ye. Gambian kewo doolu ka hemem le. Minnu ka hemem niŋ 100 loŋ, 95% o bee ka hemem le. Because muŋ ne mu, niŋ i ye musoo bala jaatoo je rek, they wanted to go there. I ye musoo la koyoo je, they wanted to go there. I ye musoo je a bala, a ye kurutoo duŋ, a be deteriŋ a bala, they want to go there. I ye musoo je a ye rancaŋ paree ke, they want to go there. I ye musoo je ka a ye a faŋ koyindi pawu, they want to go there. I ye musoo je miŋ ye a loŋ ko a la skinoo be waayi, i ye taa jee. I ye musoo je miŋ ye a loŋ ko a jamfata, i ye taa jee, balabaa, i ye taa jee. Wo le be jee. So ite, my sister, a jiibee, i ye a je le i keemaa mu baa kotoŋo le ti. I'm sorry, a foo le maŋ diyaa, baa kotoŋo le. Yes, doolu faŋo, m batu saayiŋ ŋa naa moolu minnu ye n zoom tele to saayiŋ teŋ. Atolu minnu ye n zoom tele to. Tele la volume o lafaa because ŋa a loŋ i keemaa be tara siiriŋ jee le a ka n jiibee. Niŋ a be siinoo la, a juu teleŋo le, i wuli. Moo fuuriŋ daa sunkandiŋo. I maŋ ɲiŋ bondi noo musu kuwo to. A be busy musoolu bala doroŋ ko baa kotoŋo. A be busy, wallahi niŋ kewo futuuta, bari hani i la kambaanoolu le faŋolu fisiyaata ɲiŋ ti. Ŋa tooɲaa fo, my sister. Ɲiŋ kewo i niŋ miŋ be ɲoo la, i la kambaanoo le fisiyaata a ti. Billaahi wala tallaahi, i nimisata. I nimisata muŋ na, i la wo kambaani kaariɲolu bula ɲiŋ moo fuuriŋo la kuwo kamma. N tooɲaa faŋ faniyaa. I nimisata. Bii jiibee i be laariŋ a kono jaŋ. Niŋ moolu ye a je i be tambi la ko diriyankee ɲiŋ be happyriŋ ne, my sister, i maŋ happy. I maŋ happy. Ɲiŋ kewo miŋ be laariŋ i bala teŋ, aniŋ ɲiŋ kee kari miŋ ye i jamfaa nuŋ. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali ye jamfantuŋ kewolu le soto, ali ye cheating kewolu soto, a baa kotoŋ kewolu. Aniŋ kewo feeyaalaalu minnu ye a loŋ ko i ka taa ɲiŋ sunkutundiŋolu nooma internetoo kono. Musu jelu ye wolu muta a la telefonoo kono? Ŋa wo faŋo kaccaa, telefonoo ɲiŋ. Ɲiŋ telefonoo niŋ i ye wo yele any day sign. Ambulance le bi naa i cika la. Because shock. Kijafaroo. I ye a loŋ a kewo puntalaana, wolu le be ali bulu. Ali keemaalu mu puntalaana kewolu le ti de. Wo puntalaana caka kewolu minnu be biisiriŋ musoolu nooma dulaalu to taariŋ ke rek. Embarrass. Ite baa niŋ i faa ye i cika, i taata i dii ɲiŋ kee siifaa la. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ moo ka loŋ ne nuŋ ɲiŋ kewo sisoo kono miŋ be jee, aniŋ a la family. My sister, don't you know that family ka a loŋ ko ntolu la ɲiŋ diŋo maŋ beteyaa, a maŋ baraka. Bari ka i diŋo dadaa le, i ye a samba banta pour ka musoo doolu attract. A faŋo ka finti le, a ye taa deemoo la banta ka taa wandi diŋolu cika naŋ. I family boy moo kende baa kataŋolu le mu ɲiŋ ti. I naata i cika i ye i dii ɲiŋ kewo la. Bii i be sufferation lo miŋ na ɲiŋ dulaa to. Can you imagine? Kambaani kenseŋo le fisiyaata i la ɲiŋ keemaa ti. Kambaani kenseŋo, wo le fisiyaata i keemaa ti. Niŋ maŋ baraka. Aniŋ siifaa jamaa le be Gambian kewolu kono. Niŋ i fintita ɲiŋ futuwo kono, i ka i kuu i siifaalu to de. Gambian kewo faŋ generally, i ka i kuu a to. Kabiriŋ sambadii fo duuma, fo i keemaa ka tambi wo la, fo i la kambaanoolu konoto. M bee lem kewo, i ka i kuu n to baake. I ka i kuu n to de. Gambian kewolu a siyaata n kono baake, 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 minnu ye a loŋ ko musoo le diyaata wolu ye. Wolu maŋ futuwo buuɲaa, i maŋ i la musoo buuɲaa. Silakankoo niŋ i la musoo ye a bee le kaaɲandi. I maŋ miŋ noo i la futu musoo ye, i ka wo le noo silakankoo ye. N tooɲaa faŋ faniyaa. Silakankoo. Aniŋ i ka a je le musoo doolu jindi family koroburiŋolu kono. I ka finti saatee kono, i ka taa i faŋ ɲiiɲaa. Niŋ musoo doolu ɲaa ye i je koteke, ite miŋ be futuuriŋ family koroburiŋo ye. Anduŋ i keemaa ka finti siloo kaŋ. A ka musoolu minnu attract siloo kaŋ, niŋ i ye wolu la kuwo jiibee, i ka muŋ ne ke? I ka bale faa le. Ka a je komi nte be ɲiŋ miŋ kono jaŋ, niŋ ŋa tooɲaa fo musoo doo ye i lafita miŋ futuu la, wo si taa a miira komi kiiliyaa le mu. My sister, ŋa tooɲaa fo. Family doolu bi jee, i korobta, musoo doo be futuuriŋ jee. I dinkewo lafita ka finti ka taa musoo doo ɲiniŋ. Wo musoo miŋ be futuuriŋ jee. Billaahi, wo musu kutoo miŋ ka naa, niŋ a ye access soto ka a fo a ye ɲiŋ family be ɲaamiŋ, wo musoo be a miira la fo kiiliyaa le ka a bula wo diyaamoo la. A si taa struggle pour ka futuu wo family. Niŋ i futuuta jee, wolu la moo jayoo maŋ tambi teneŋ na talaata. Haa, teneŋ luŋo, talaata ali be talaa la. Talaata luŋo rek ali be talaa la. Anduŋ moo fuuriŋo, kee fuuriŋo, a musu soto ɲaa sooneyaata de. Ate le ka finti a faŋ ɲiiɲaa banta. Niŋ a ye futuu, a ye i sindi, a ye i halaki. My sister, i keemaa maŋ baraka. A fuuta baake. Anduŋ niŋ a fintita banta ka musu jamaa attract, a ye i bula wolu le kono. I buka a kulloo loŋ fo niŋ i niŋ a siita. So minnu a be i nooma jaŋ, wolu maŋ a loŋ, niŋ i ye a loŋ, i te futuu la a ye. Bari wolu maŋ a loŋ, ite ye a loŋ ne. Wo le ye a tinna telefonoo kono, kabiriŋ i ye a muta jeene kumoo la, i maŋ bataa. Kabiriŋ i ye a jaabi biti la telefonoo kono, Ala ye a tenkereŋ. Muŋ na diŋo miŋ jaabita a maŋ lakati. Wo si lakati? Wo te lakati la. Futuwo le ye a lakati i ɲaatiliŋo la. Diboo dunta ɲaa wo ɲaa, i ye a muta le diboo kono. Ala ye i ɲaa feteŋ i kuŋo kono, diboo kono, i ka ke wo la suturoo jaabi laariŋ. Sakantuma tili kuntee. Moo fuuriŋ baa, i buka baŋ jaŋ, i be ɲiŋ tubaabu duu sansaŋo le kono jaŋ. I maŋ lucky. I taata futuu wo kee siifaa le, ŋa doolu bunda naŋ kooma, anduŋ kewolu minnu be kooma Gambia. My sister, a be jaŋ, a fele a be faa kaŋ wo futuwo kono, a maŋ kana noo jee. I maŋ kana noo, i te kana la. I te kana la, because Gambian kewo doolu be teŋ ne. Ite maŋ lucky, i taata wolu le soto. Ka kewo soto a kendemaa. Niŋ i fintita ɲiŋ futuwo kono, sii de, kana i jompu futuu doo kono, i buloo kuu Gambian kewo to. Sii, i ye Gambian kewo research 1 year. I ye i daajikoolu loŋ, atolu maŋ ntolu loŋ. Atolu ka i seŋ naŋ ntolu kono. Ali be sii la, ali ye Gambian kewolu daajikoolu research. Story dulaa le be nte bulu. N na number be n na page to. Ali naa naŋ ŋa school create, group chat o, musoolu dammaa le be duŋ na wo to. Ŋa ali karandi. Saayiŋ m bi naa classes le yele la saayiŋ, classes. Niŋ ŋa group, m be naa group chat o create la, m be musoolu dammaa le bula la jee. Kee te bula la jee. N dammaa le be ke la adminoo ti. Nte moo ke la admin ti. Anduŋ ŋa musu dantaŋ tomboŋ, ŋa wolu ke adminoo ti, i ye teeroolu samba naŋ jee. N ka kacaa, ka ali daa, ka knowledgeolu create, i be loo la i keemaa ye daameŋ to. I be a kankoroo muta la daameŋ to. Fo n si school yele Gambian kewolu kamma. Karambuŋo le ɲanta yele la ɲiŋ daafeŋolu kamma. Haa. A be wo le ɲaama. Ali baadiŋ maalu ka diyaamu Sambadi. Ali maŋ bee Solomon taa beŋo siimaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. Ŋa a meŋ ɲiŋ last minute o kono, kewo doolu bi jee i te soŋ na siinoo la, because n na sistandiŋ doo ko n ɲe, n ka siimaŋ dining table o to, ŋa TV mala. Bari somebody niŋ ŋa connect, n ko niŋ n maŋ play luŋo miŋ na, n keemaa ka palaatoo bee le domo n na dining table o kaŋ. Bari dee doo le bo ŋa a je bo ŋa i la video play tumoo, n keemaa Koojaari ɲaa sabata ka konoo faa, n ko haa, because n Jarahil naata. Saraku jembeŋo. Kay saraku jembeŋo. Doolu bi jee, niŋ i ye n lamoyi, kewo doolu bi jee, niŋ i ye n lamoyi siima waatoo. Way, niŋ i ye n connect, i ye n lamoyi tumoo, Koojaari kiliŋ fula konoo ka faa le. Doolu bi jee i la dee bee le ka kuyaa. I ka kewo doolu je le fayi, ka i bori le, i taa sii upstairs. Woto i taa sii bundoo kono, i ye headphone-olu ke i tuloolu to. Musoo be busy-riŋ ka somebody lamoyi. I buka lafi ka tara jee. I buka lafi ka tara jee because niŋ ŋa i busu, ŋa i kookiloolu wutu aniŋ i kunaŋ kunaŋolu. Ka a fo caa. Ite somebody, kaatu somebody jiibee le dama. Niŋ i lafita faŋ, taa i futuu a ye. Taa i futuu, n ka a je le ite saayiŋ somebody le maŋ a la fenkoo to. Of course. Daaji ka salteeriŋolu n ka wolu le bayindi. Nte la problème mu wolu ti de. Jaŋ, miŋ diyaata ali tuloo ye, a buka fo jaŋ. A buka fo jaŋ. Musoo doolu be jee. Niŋ wolu nte Zoom tele to, fo i ye speaker on. I keemaalu ka a try le pour ka topic o doolu naati, pour ka ɲina nte la TV to. Musoo be busy-riŋ ka nte jiibee. A la musoo jiibee ka kaŋ faa wo kamma, ite, fo ite buka nte lamoyi, ko ŋa a je saayiŋ i ke ɲaa duŋ na le saayiŋ. Haa? I keemaa niŋ a be diyaamu la, i buka a lamoyi. Saatee konunkoo la kuwo le fisaata i keemaa la kuwo ti. Because a ka i boycott le. Daa sunkandiŋo, i maŋ a daa lipa wo remote la jee. A fo a daa burosi. Anduŋ niŋ a taata saatee, taa Dettol, Gambian kewo, niŋ i niŋ a be futuwo la. Taa Dettol kaboolu saŋ de, Dettololu, Dettol kaboolu saŋ. Taa i Dettol kaboolu saŋ, i ye i londi i la buŋ kono. Niŋ a bunta naŋ saatee kono, a Dettol kendeke. I ye kuuraŋolu bee flush. Ko saatee mu daafeŋo miŋ ti a fintita, a niŋ jeene miiroo le ka taa. Niŋ a ka naa, a kosoriŋo le ka naa. A be wo le ɲaama, niŋ ŋa ɲiŋ fo, a kana fo Gambian kewolu be i daa sunkandiŋo. N bi naa WhatsApp group chat o yele. Musu kenseŋolu be bula jee, because kewo doolu be jee, wolu be potoo le mamandi la jiyo kono jee. Wo doolu naa muta teeroo ti, pour i si i faŋ ke ko itolu moo kendoolu ti, n kana i leemaari. Because doolu ka muta teeroo ti pour n kana i leemaari. I si a je n ka i guarantee musoolu la karoo la, niŋ i lafita futuu la n baŋ. Anduŋ n be ɲiŋ miŋ kaŋ de, ɲiŋ mu Malta le ti. I si taa fo ko a ka dooloo le miŋ kamma. Somebody, n ka a miira somebody le ka diyaamu, somebody buka diyaamu teŋ. Dooloo le be taama kaŋ ɲiŋ baloo kono. Ɲiŋ mu Malta le ti, ok. Malta le mu, a kana taŋ tuuti. I si taa fo n be a maayi ko, haa. Diŋo saayiŋ ntolu miŋ naa jata loŋ. Ko niŋ ɲiŋ dunta internet kono, moolu buka a suutaa ka kuma le.